Nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa i Roto Miti, Utah, teie te tufaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Mā te mau taʻata aʻo tei māʻitihia nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia te hīmene nō teie tufaʻa pureraʻa, haʻapaʻohia mai e te pupu hīmene nō te fare menemene nō Temple Square. E faʻaterehia teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahauraʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa nō te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i te tufaʻa pureraʻa. Brothers and sisters. Te mau taeaʻe, te mau tuahine. Maeva ia ʻoutou i te tufaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei, e tē faʻatae atu nei i tō mātou aroha i te mau mero e te mau hoa tei ʻāmui mai i roto i te ʻāmuiraʻa nō te ao atoʻa, e te vāhi tei reira ʻoutou. Nā te Peretiteni Russell Tē haʻamāuruuru nei mātou i te mau hui mana faʻatere rahi. Tē faʻaara atu nei mātou te faʻaruʻeraʻa mai te tuahine Patricia Terry Holland, te vahine faʻaipoipo a Elder Jeffrey R. Holland. ʻUa ʻī ʻo tē hiʻo nei i te ʻāmuiraʻa nō roto mai i tōna fare. ʻUa ʻī tōna oraraʻa i te hāmani maitaʻi a tāvini ai ʻoia i roto e rave rahi piʻiraʻa, e i te pātururaʻa i tāna tāne faʻaipoipo i roto i tāna mau misiōni e rave rahi. Tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo tāmahanahana ia Elder Holland e i tōna ʻutuāfare. Te hīmene nō teie tufaʻa pureraʻa, nā te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai te reira. I raro aʻe i te arataʻiraʻa Hong Kong, Japan, New Zealand, Philippines, Puerto Rico, South Africa, and South Korea. The choir is under the direction of Mack Wilberg and I raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg, Ryan Murphy, Andrew Unsworth, e ʻo Richard Elliott i te harmonia. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene Taʻa ʻē tā ʻoe ra mau ʻohipa. I teie nei e hīmene mai rātou, Auē te paʻari. E hōroʻahia mai te pure e Elder Alvin F. Meredith toru, nō te Hitu-ʻahuru. Our dear Heavenly Father, Tō mātou Metua here i te ao ra, i te haʻamataraʻa o teie ʻāmuiraʻa rahi ʻāpī, māuruuru mātou nō te mau haʻamaitaʻiraʻa o te mau perofeta. ʻUa ʻoaʻoa roa mātou i te ʻāmuiraʻa mai i teie mahana, māuruuru nō tō ʻoe Tamaiti, nō tōna oraraʻa e tāna mau haʻapiʻiraʻa e tōna tāraʻehara. Tē pure nei mātou nō te Peresideni Nelson, Elder Holland, e ʻia fāriʻi mai rāua i tō mātou here. Tē pure nei mātou ʻia pārahi mai tō ʻoe Vārua i roto ia mātou, nā roto i te aoraʻa e te mau pehe. ʻIa tiʻa ia mātou ʻia riro ei mau pipi maitaʻi aʻe o tō Tamaiti ʻo Iesu Mesia, nā roto i tōna iʻoa. ʻĀmene. We will now be I teie nei e ʻoaʻoa tātou i te faʻaroʻo mai ia Elder David A. Bednar, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e te tuahine Amy A. Wright, tuahine tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Paraimere. I muri mai i te aʻoraʻa a te tuahine Amy A. Wright, e hīmene mai te pupu hīmene i te hīmene Je ressens son amour. E aʻo mai i muri iho ʻo Elder Robert M. Daines nō te Hituʻahuru, e ʻo Elder Carlos A. Godoy nō te Peretiteniraʻa o te Hituʻahuru. I earnestly pray for the help of the Holy Ghost. Tē pure maitaʻi nei au ʻia tauturu mai te Vārua Maitaʻi, ʻa parau ai au i tōʻu here, tōʻu faʻahiahia e tōʻu māuruuru, i te mau mero o te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻati aʻe te ao nei. I te matahiti 1947, ʻo te 100raʻa ia o te matahiti, ʻua tāpae te mau pionie feiā moʻa mātāmua i te ʻāfaʻa nō Rotomiti. E rave rahi ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa tei faʻatupuhia i terā matahiti. E ʻua rau te mau haʻamāuruururaʻa i pūpūhia nō te mau pipi itoito a Iesu Mesia, tei huti i te ʻēʻa, tei patu i te mau fare, tei tanu i te māʻa i roto i te mētēpara, e tei haʻamau i te mau oraraʻa huiraʻatira. Nā te Peretiteni Clark, tauturu mātāmua i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua, i pūpū i te haʻapāpūraʻa eʻita e moʻehia e te putapū rahi i teie nei nau pionie haʻapaʻo maitaʻi i te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻĀtopa 1947. I roto i tāna aʻoraʻa, ʻua parau te Peretiteni Clark, nō te feiā faʻatere mātau maitaʻihia tei arataʻi i teie tere i te toʻoʻa o te rā. Mai iā Brigham Young, Heber C. Kimball, Wilford Woodruff, Parley P. Pratt, e rave rahi atu ā. ʻAita rā tāna fā mātāmua i te faʻatiʻaraʻa i te mau ʻohipa i ravehia e te nau taʻata rahi. ʻAita, ʻua rōtahi rā tāna mau parau i niʻa i te mau vairua ʻāueue ʻore, ʻaita tō rātou iʻoa i mātauhia, e ʻaita atoʻa i pāpaʻihia i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒkālesia. Te upoʻo parau o tāna aʻoraʻa ʻoia hoʻi, rātou nō te pereʻoʻo hopeʻa. ʻUa faʻataʻa huʻahuʻa te Peretiteni Clark i te huru e te mau fifi i faʻaruruhia e te feiā ʻāreva tei tere i roto i te pereʻoʻo hopeʻa o te mau pereʻoʻo auahi tātaʻitahi tei tere nā terā mau fenua pāpū. ʻUa ʻārue ʻoia i te nau ʻaito ʻite-ʻore-hia te iʻoa, e te faʻahanahana-ʻore-hia, tei maumau te aho i te repu puehu, i terā mahana, i terā mahana, terā hepetoma, i terā hepetoma, i terā ʻāvaʻe, i terā ʻāvaʻe, e tei upoʻotiʻa i niʻa i te mau fifi tāmau tā rātou i faʻaruru i niʻa i te tere. ʻUa parau te Peretiteni Clark, rātou nō te pereʻoʻo hopeʻa, ʻua haere tiʻa ia i mua, mā te veuveu e te rohirohi, te ʻāvae māuiui, i te tahi taime, fātata i te paruparu te manaʻo. Teitehia i te faʻaroʻo ē, ʻua here te Atua ia rātou, e parau mau te ʻevaneria, e nā te Fatu e arataʻi e faʻatere i te hui mana faʻatere rahi. Faʻaoti aʻera ʻoia nā te mau parau, i te nau vairua haʻehaʻa, ʻo tei rahi i roto i te faʻaroʻo, i te ʻohipa, i roto i te oraraʻa parautiʻa, i te hāmaniraʻa i tō tātou faufaʻa ʻāiʻa taoʻa rahi, tē pūpū atu nei au i tōʻu here, tōʻu faʻatura, tāʻu haʻapāpūraʻa tura rahi. I te matahiti 1990, ʻua hōroʻa te Peretiteni Hunter, Nō te pupu nō te Tino 12 i terā tau, i te hōʻē aoraʻa nō niʻa i te tauturu tītau-roa-hia te mau mero o te ʻĒtārētia e rave rahi roa. Tei tāvini itoito e mā te haʻapaʻo maitaʻi. ʻAore riʻi rā ʻo rātou ʻaita rā ʻaore roa i ʻitehia te taʻata e ʻaore e haʻapōpōhia. ʻUa parau te Peretiteni Hunter, ʻua parauhia nō niʻa i te tāpena itoito ra ʻo Moroni, ʻa hiri te mau taʻata atoʻa i ora na, tē ora nei, e tē ora a muri atu mai iā Moroni ra, inaha ʻua ʻāueue ʻē na ia te mana o Hāte e a muri noa atu. ʻOia ia, e ʻore roa ia tō te tiaporo e mana i niʻa i te ʻāʻau o te tamariʻi a te taʻata nei. Auē ia parau haʻapōpō i te hōʻē taʻata tuiroʻo i te mana rahi. E piti ʻīrava i muri mai, e faʻahitiraʻa nō niʻa iā Heramana e tōna nā taeaʻe. Tei rave i te hōʻē ʻohipa e iti aʻe te tuiroʻo i tā Moroni e tē taiʻo nei. Inaha, ʻaita tā Heramana e tā tōna mau taeaʻe e tauturu ra i te mau taʻata i iti iho i tā Moroni. ʻUa parau faʻahou te Peretiteni Hunter, e nehenehe e parau ē, noa atu ʻaita Heramana i ʻite-rahi-hia e ʻite-maitaʻi-hia mai iā Moroni, e au ʻoia i te haʻa. ʻOia hoʻi, e mea tauturu rahi ʻoia e te faufaʻa mai iā Moroni. I aʻo ai te Peretiteni Hunter iā tātou pāʻatoʻa ʻia ʻore tātou ʻia iti iho. ʻUa nā ʻō ʻoia, mai te mea, tē manaʻo ra ʻoutou ē, te mea tā ʻoutou i rave i te matahiti, ʻaore rā i te mau matahiti i muri nei, ʻaita te reira e faʻariro iā ʻoutou ei taʻata tuiroʻo, ʻeiaha e haʻaparuparu i te manaʻo. Te rahiraʻa o te mau taʻata maitaʻi tē ora na, ʻaita atoʻa rātou i te taʻata tuiroʻo. ʻA tāvini, ʻa tupu i te rahi mā te haʻapaʻo maitaʻi i te māniania ʻore. ʻUa māuruuru vau nō te mirioni taʻata o te ʻĒtārētia, ʻo tē haere mai nei i te Faʻaora, e ʻo tē haere tiʻa nei i mua, i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa nā niʻa i te mau pereʻoʻo hopeʻa o tō tātou pereʻoʻo auahi nō te tau. E ʻo te ʻore roa i iti iho. Tō ʻoutou faʻaroʻo pūai i te Metua i te ao ra, e i te Fatu Iesu Mesia. Nā reira tō ʻoutou oraraʻa peu ʻore e te pūpū rahi, e mea faʻauru mau ia nōʻu nō te riro ei taʻata maitaʻi aʻe, ei pipi maitaʻi aʻe. ʻUa here au iā ʻoutou, ʻua faʻahiahia vau iā ʻoutou. Haʻamāuruuru nei au iā ʻoutou, e tē ʻārue nei au iā ʻoutou. E parau i roto i te Puta a Moromona, nā Samuera te ʻāti Lamana, ʻo tē pūʻohu maitaʻi tōʻu manaʻo nō ʻoutou. ʻOia hoʻi te pae rahi ʻo tē haere nā niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa, e tē haere ra rātou mā te haʻapaʻo maitaʻi i mua i te Atua, e tē haʻapaʻo ra rātou i tāna mau faʻaueraʻa, e tāna mau ture. ʻOia ia, tē parau nei au iā ʻoutou, tē rave nei te pae rahi o rātou i te reira, e tē tūtava nei rātou mā te tuʻutuʻu ʻore, e te itoito, ʻia faʻaiti te parau mau i te toeʻa o tō rātou mau taeaʻe. Tē tiʻaturi nei au ē te parau niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa, tē faʻaʻite nei ia i te huru o te mau taeaʻe, te mau tuahine hāroʻaroʻa, ʻo tē ʻimi, ʻo tē pārahi pihaʻi iho i te taʻata e pārahi ra ʻōna anaʻe, i roto i te mau rururaʻa a te ʻĒtārētia e te tahi atu mau vāhi. Tūtava tāmau rātou i te tāmāhanahana iā rātou tē hinaʻaro i te tāmāhanahanaraʻa, mā te tīaʻi ʻore i te haʻamāuruururaʻa e te ʻārueraʻa. Faʻaʻite te parau niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa i te huru hoa faʻaipoipo i te huru tamariʻi, e turu i te hoa, i te metua, i te tamariʻi, i niʻa i te hōʻē tiʻaraʻa taʻata faʻatere, i roto i te ʻĒtārētia a te Fatu. Maoti tā rātou faʻaururaʻa pāturu e te ʻāueue ʻore, te māmū e te ʻite-ʻore-hia te rahiraʻa taime, i haʻamaitaʻihia ai te mau taʻata e rave rahi e te mau ʻutuāfare, ʻo tē ʻite-hope-hia ia i roto i te tau mure ʻore noa. E faʻaʻite te parau niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa i te huru taʻata ʻo tē fāriu ʻē i te Atua. E tē fāriu faʻahou nei ia iāna ra mā te haʻehaʻa, mā te tātarahapa i tā rātou mau hara, e mā te tītau i te mana tāmā e te faʻaora māuiui o te tāraʻehara a te Faʻaora. Te haereraʻa i te Mesia nā roto i te hoʻiraʻa i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, mai te mau tīpūraʻa hara rahi i niʻa i te mau ʻēʻa i rāhuihia, e ʻohipa faufaʻa ia i te pae vārua, e te tiʻa hoʻi i te teimaha. ʻA haere tiʻa ai rātou i mua mā te faʻaroʻo, mā te fiu ʻore i te rave i te ʻohipa maitaʻi, tē haʻamau nei ia rātou i te niu nō te hōʻē ʻohipa māere i roto i tō rātou iho oraraʻa, nō te mau uʻi atoʻa e a muri noa atu. Faʻaʻite te parau niʻa te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa i te huru o te feiā parau tiʻa, ʻo tē hiaʻai nei i te rave i te tuto e te faʻaora nā roto i te mau fafauraʻa i te mau ʻōroʻa mana o tāna ʻevaneria. ʻĀreʻa rā, ʻua ʻōpanihia te reira nō rātou nō te tahi mea ʻaita tā rātou e rāveʻa. Tē parau fafau atu nei au ē, e tāmarūhia tō ʻoutou ʻāʻau fafati, e e hoʻonahia tō ʻoutou haʻapaʻo, e te faʻaroʻo ʻia auraro i te hinaʻaro o te Atua. E ʻia au i te tau mau o te Fatu. ʻIa tāpae noa mai te ʻoto i te ahiahi, e riro rā te ʻoaʻoa i te poʻipoʻi. Faʻaʻite te parau niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa i te huru o te feiā huri parau e te auaha, ʻati aʻe te ao nei. ʻO tē tāvini nei i te Fatu nā roto i te tautururaʻa i te mau hoa, i te mau mero ʻia faʻaroʻo i te ʻīraʻa nō te ʻevaneria, nā roto i tō rātou iho reo, e tō rātou iho parau, tā rātou iho parau. Tē faʻatae nei tō rātou reo, te reo vāvā, e te mau parau huri, i te mau parau mau mure ʻore, e mea iti rā ʻo tātou tē ʻite i tō rātou iʻoa, e tē faʻaʻite atu i tō tātou māuruuru. Nā roto i te hōroʻa nō te mau reo, tē haʻamaitaʻihia rātou, e tē tāvini nei te mau huri parau, te mau auaha mā te itoito, te nounou ʻore, e pinepine roa mā te ʻite-ʻore-hia te iʻoa, nō te tauturu i te mau taʻata ʻia fāriʻi i te hōroʻa pae vārua nō te faʻaroʻo, nā roto i te taiʻoraʻa, i te faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua. E faʻaʻite te parau niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa, i te huru o te mau tāne faʻaipoipo, e te mau vahine faʻaipoipo, ʻo tē faʻatura nei tā rātou hopoiʻa nō te fafauraʻa ʻia faʻarahi, ʻia faʻaʻī i te fenua. E ʻo tē haʻamaitaʻihia i te pūai, i te faʻaroʻo mai, nō te taputō i tā rātou mau tamariʻi i roto i te mau pureraʻa ʻōroʻa. I roto i te hōʻē ao, tē rahi noa atu ra te taʻa ʻore, haʻafifihia i te mau ʻati e te mau tautoʻoraʻa mātāmua hahape. ʻAita teie nau vārua itoito e haʻapaʻo nei i te mau reo taʻata noa, e faʻatitie nei i te manaʻo haʻapaʻo noa raʻa iāna iho. Tē faʻaʻite nei rātou i tō rātou manaʻo tura i te moʻaraʻa i te faufaʻa rahi o te ora, i roto i te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa a te Metua i te ao ra nō tāna mau tamariʻi. E rave rahi atoʻa taʻata faʻaipoipo e tuʻu nei i tō rātou tiʻaturi i niʻa i te Atua. ʻIa ʻore anaʻe te hiaʻai parautiʻa o tō rātou ʻāʻau e tupu nei i te huru e i te taime tā rātou e tīaʻi noa ana, e moemoeā noa ana. Tiʻaturi rātou i te Fatu, mā te ʻore e tītau iāna ʻia haʻapaʻo i tā rātou tārena tāhuti nei. Nō te mea mai te haʻamataraʻa mai ā o te ao nei, ʻaore roa te mau taʻata faʻaroʻo, e ʻaore ʻia puta mai nā roto i te tariʻa, ʻia ʻore atoʻa hoʻi te hōʻē mata i ʻite, e te Atua ē, maori rā ʻo ʻoe i te huru rahi o te mau mea tā ʻoe e faʻaineine nō rātou ʻo tē tīaʻi iā ʻoe na. Faʻaʻite te parau niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa, i te huru o e tauatini, tauatini faʻatere piha haʻapaʻo tamariʻi, e te ʻorometua Paraimere, tei here i te haʻapiʻi i te mau tamariʻi o te ʻĒtārētia i te Tāpati tātaʻitahi. ʻA feruri na i te maitaʻi mure ʻore nō te tāviniraʻa te nau pipi itoito mau, e te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻahiahia i parau fafauhia ia rātou e aupuru i te tamariʻi. ʻUa rave atu Ietu i te hōʻē tamaiti iti, ʻua tuʻu atu ra i rōpū ia rātou, ʻua rave atu ra hoʻi, e ʻua hiʻi ihora nā ʻō atu ra. ʻO tē ʻite mai te hōʻē tamaiti iti mai teie nei nō tōʻu nei iʻoa, ʻua ʻite mai ia iāʻu. E ʻo tē ʻite mai iāʻu ra, e ʻere ia ʻo vau anaʻe ra tāna i ʻite mai ra, ʻo ʻoia atoʻa ra ʻo tei tono mai iāʻu nei. E faʻaʻite te parau niʻa i te ʻēʻa au i tā rātou ʻohipa i te huru o te mau tamariʻi e pūpū nei ia rātou iho nō te poʻihere, e nō te aupuru i te mau metua paʻari, i te huru o te hōʻē metua ʻaita i navaʻi ra te taʻoto, ʻo tē tāmarū i te hōʻē tamariʻi riʻariʻa tiʻa atoʻa e mai te hōʻē māmā riona i te ʻūputa o tōna fare. I te huru o te mau mero o te ʻĒtārētia e tae ʻoiʻoi mai nei, e ʻo tē ʻore e hoʻi ʻoiʻoi nei nō te ʻāpaparaʻa i te ʻohiraʻa i te mau pārahiraʻa. E i te huru o te mau taʻata e ani nei i te fētiʻi, te hoa i te mau hoa, e ʻohipa, e haere mai e hiʻo, haere mai e tauturu, e haere mai e faʻaero mai. E maʻa hiʻoraʻa noa tāʻu i faʻaʻite atu nō niʻa i te mau pipi itoito a Ietu Metia, e haere tiʻa nei i mua i niʻa i te ʻēʻa i tā rātou ʻohipa. Mirioni atu ā te hiʻoraʻa feiā moʻa ʻo tē pūpū i tō rātou vārua atoʻa i te Atua, tē ʻitehia nei nā te ao atoʻa nei. Tē here nei ʻoutou i te tāvini nei, tē faʻaroʻo nei, tē haʻapiʻi mai nei, tē aupuru nei, tē tāmarū nei, e tē haʻapiʻi atu nei, e tē parau pāpū atu nei nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Tē haʻapae pinepine nei, e tē pure pinepine nei ʻoutou, tē rahi noa atu ra tō ʻoutou haʻehaʻa, e tē pāpū noa atu ra tō ʻoutou faʻaroʻo i te Metia. E tae noa atu ai ʻUa ʻitoʻito vārua i te ʻoaʻoa i te hau. ʻOia ïa e tae noa atu ai, ʻua mā roa, e ʻua moʻa tō ʻoutou ʻāʻau. E ʻua noaʻa mai taua moʻaraʻa nō te mea ʻua hōroʻa ʻoutou i tō ʻoutou ʻāʻau i te Atua. Rātou, nō te pereʻoʻo hopeʻa. Rātou pāʻatoʻa, ʻaita i iti iho. E ʻoutou, e haere tiʻa atu nei i mua, i niʻa i te ʻēʻa au i tā ʻoutou ʻohipa. ʻO ʻoutou te pūai nō te ʻĒtārētia a te Faʻaora i faʻahoʻihia mai. Mai tā te Fatu i parau fafau, e heheuhia mai te mau terōno e te mau hau ariʻi, te mau pātireia e te mau mana, e tuʻuhia atu hoʻi i niʻa iho ia rātou atoʻa ʻo tei tāmau itoito i roto i te ʻevanelia a Ietu Metia. Tē parau pāpū nei au ē, mā te ʻoaʻoa ē tē ora nei te Metua i te ao ra, e tāna Tamaiti here. E mea pāpū tā rāua parau fafau. I te iʻoa moʻa o te Fatu Ietu Metia. ʻĀmene. ʻUa riro ei mahana teie i te mau parabole fāito i te taʻa ʻē teitei, te mau uiraʻa fifi, te mau haʻapiʻiraʻa tumu hōhonu. ʻUa haʻapiʻi Ietu Metia e toru parabole nō niʻa i te faʻaineineraʻa pae vārua e te tiʻaraʻa pipi. Hōʻē o te reira o te parabole ïa nō nā paretenia 10. E au te pātireia o te ao i nā paretenia tino 10 i reira, tei rave i tā rātou mau rāmepa e haere atura ʻia fārerei i tāna faʻaipoipo. E feiā paʻari e toʻopae, e maʻamaʻa hoʻi ʻo toʻopae. ʻO te feiā maʻamaʻa rā i hōpoi atura i tā rātou mau rāmepa, ʻaita rā i hōpoi atoʻa i te mōrī. ʻĀreʻa te feiā paʻari rā, ʻua hōpoi i tā rātou mau rāmepa mā te mōrī atoʻa i roto i tā rātou mau fāriʻi. Tē maoro ra taua tāne faʻaipoipo ʻāpī ra, tiʻaruhe pāʻatoʻa iho rātou i maʻiri ihora te taʻoto. E teie rā, te tuʻiraʻa-pō ra, ʻo tē piʻi mai ra, inaha, tē haere mai nei te tāne faʻaipoipo ʻāpī nei, e haere ʻoutou ʻia fārerei atu iāna. ʻUa tiʻa aʻera te mau paretenia atoʻa ra i niʻa, ʻua faʻanehenehe ihora tā rātou mau rāmepa. ʻUa parau atura te feiā maʻamaʻa ra i te feiā paʻari, hōmai te tahi vāhi tā ʻoutou mōrī na, tē pohe nei hoʻi tā mātou mau rāmepa. ʻUa parau mai ra te feiā paʻari, nā ʻō mai ra, e aha, ʻo te ʻore hoʻi o te nāvaʻi ʻia ʻōpere na tātou atoʻa, e haere ʻoutou ʻia feiā hoʻo ra, e hoʻo atu ai i tā ʻoutou iho. I te haere atura rātou i hoʻo ra, tae mai ra taua tāne faʻaipoipo ʻāpī ra, e te feiā ineine ra, haere atura ïa ʻoia atoʻa i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻōpanihia ihora te ʻūputa. I muri aʻe, ʻua haere mai ra te tahi pae paretenia, ʻua nā ʻō mai ra, e te Fatu, ʻa ʻiriti aʻe na ia mātou. ʻUa parau atura ra ʻoia, nā ʻō atura, ʻaore au i ʻite ia ʻoutou, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou na. ʻUa ui te Peretiteni Dallin H. Oaks i teie mau uiraʻa. ʻAhani paʻi ē, ananahi tōna mahana taeraʻa mai? ʻAhani ʻua ʻite tātou ʻia fārerei tātou i te Fatu ananahi, nō roto i tā tātou poheraʻa ʻoiʻoi, ʻaore rā nō roto i tōna taeraʻa mai manaʻo-ʻore-hia? E aha tā tātou e rave i teie mahana? ʻUa haʻapiʻi mai au, nā roto tōʻu iho ʻiteraʻa ē, te faʻaineineraʻa pae vārua nō te taeraʻa mai te Fatu, e ʻere ïa i te ʻohipa faufaʻa noa, te rāveʻa hōʻē roa rā te reira nō te fāriʻi i te hau, i te ʻoaʻoa mau. I te hōʻē mahana huru toʻetoʻe riʻi, tōʻu faʻaroʻoraʻa i te mau parau ra, e māriri, ʻaita ʻata tō ʻoe. ʻUa hiti mahuta roa tāʻu tāne ʻo vau nei. ʻA hoʻi ai māua i te fare mā te muhu ʻore i te faʻaroʻo i te parau ʻāpī, ʻua huri tōʻu ʻāʻau i niʻa i tā māua nā tamaroa e toru. I roto tōʻu feruriraʻa, ʻua ani au i te Metua i te ao ra. E pohe ānei au? ʻUa mohumohu mai te Vārua Maitaʻi, maitaʻi te mau mea atoʻa. I muri iho ʻua ani au, e ora ānei au? ʻUa tae faʻahou mai te pāhonoraʻa, e maitaʻi te mau mea atoʻa. ʻUa peʻapeʻa roa vau, nō te aha vau i fāriʻi ai te 10 pāhonoraʻa i te uiraʻa, e ora ānei au, ʻaore rā e pohe ānei au? I terā iho ā taime ʻua ʻī aʻera te ʻuaʻua tātaʻitahi i tōʻu tino i te hōʻē hau hope, haʻamanaʻo ai au ē, ʻaita i tītauhia ia māua ʻia rū ʻoiʻoi i te fare nō te haʻapiʻi i tā māua mau tamariʻi ʻia pure. ʻUa ʻite rātou e nāhea ʻia fāriʻi i te mau pāhonoraʻa e tāmahanahanaraʻa nā roto i te pure. ʻAita i tītauhia ia māua ʻia rū ʻoiʻoi i te fare ʻia haʻapiʻi ia rātou nō niʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻaore rā te mau parau a te mau perofeta ora. ʻUa riro aʻena te reira mau parau e pū mātarohia nō te pūai, nō te haroʻaroʻaraʻa. I taua taime ra, ʻua faufaʻa te haʻapiʻiraʻa tātaʻitahi i te pou ʻutuāfare, te taime tātaʻitahi o te tuatāpaparaʻa i te papaʻiraʻa moʻa, te pure faʻaroʻo tātaʻitahi i pūpūhia, te haʻamaitaʻiraʻa tātaʻitahi i hōroʻahia, te ʻiteraʻa pāpū tātaʻitahi i hōroʻahia, te fafauraʻa tātaʻitahi i ravehia, e te haʻapaʻohia, te fare o te Fatu tātaʻitahi i haerehia, e te mahana Tāpati tātaʻitahi i haʻapaʻohia. ʻŌ auē te faufaʻa, ʻua tere roa nō te tuʻu i te hinu i roto i tā māua rāmepa. ʻUa hinaʻaro māua i te mau tōpata atoʻa, e tē hinaʻaro nei māua i te reira i teie nei iho ā taime. Maoti, ʻo Iesu Mesia e tāna ʻevanelia, mai te mea e pohe au, e tāmahanahanahia tōʻu ʻutuāfare, e faʻaitoitohia i te hōʻē mahana e faʻahoʻihia mai, mai te mea e ora vau, e fāriʻi au i te mana rahi aʻe i niʻa i teie fenua nō te tauturu ʻia ʻaupuru, ʻia pāturu, ʻia faʻaora iāʻu. I te hopeʻa, maoti Iesu Mesia, e nehenehe te mau mea tāʻatoʻa e OK. Nā roto i te hōʻē tuatāpaparaʻa maitaʻi, e haʻapiʻi mai tātou i te huru o te OK. E i te reira mahana, ʻia tae atu vau i roto i tōʻu nei hanahana e faʻatupuhia ai te parabole tāʻu i parau atu nō niʻa i te mau vahine paretenia 10 ra. ʻO rātou hoʻi ʻo tei paʻari, ʻua fāriʻi hoʻi i te parau mau, e ʻua rave hoʻi i te vārua moʻa ei arataʻi nō rātou ra, e ʻaita hoʻi rātou i tiʻaturi i te parau haʻavare. ʻOia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou na, e ʻore rātou e tapuhia i raro ē, e hurihia i roto i te auahi, e parahi rā rātou mā te hau i te reira mahana. Maoti Iesu Mesia e tiʻa ai ia tātou ʻia parahi mai mā te hau i te reira mahana. Te auraʻa nō te parau ra ʻia parahi mai mā te hau i te reira mahana, e ʻere ïa te tāpaʻoraʻa i te hōʻē mea i niʻa i te hōʻē tāpura ʻohipa e roa noa atu ra. Tītau ia tātou ʻia faʻaʻōhie, ʻia rōtahi i tā tātou mau tautoʻoraʻa, e ʻia riro ei feiā haʻaputu i te māramarama o Iesu Mesia. E hinaʻaro rahi atu tātou i te mau ʻiteraʻa moʻa e te heheuhia. I te pae ʻapatoʻerau toʻoʻa o te rau nō ʻĪteraʻera, tē vai ra hōʻē ānāʻiraʻa mouʻa nehenehe pinepine i te parauhia, te mouʻa vai mātie noa. E vai mātie noa te mouʻa Taramera i te roaraʻa o te matahiti, te tumu rahi nō te rahiraʻa hupe ïa. E tupu i te faʻaʻamuraʻa i te māʻa i te mau mahana atoʻa. Mai te mau hupe i Taramera, e faʻaʻamu anaʻe tātou i tō tātou vārua i te mau mea parauʻtiʻa. E ora tō tātou ʻiteraʻa pāpū i te ʻiteraʻa pāpū o tō tātou mau tamariʻi. I teie nei, e feruri paha ʻoutou ē, e tuahine Wright, ʻaita hoʻi ʻoe i ʻite i tōʻu ʻutuāfare. Tē fifi pāpū nei mātou e ʻere roa atu mai te reira. ʻUa tano ʻoutou. ʻAita vau i ʻite i tō ʻoutou ʻutuāfare. Terā rā, tē vai ra hōʻē Atua here hope ʻore, te aroha, te mana, te ʻite, e te hanahana te ʻite. Te mau uiraʻa tā ʻoutou e uiui nei, e mau uiraʻa ïa o te māfatu o te haʻamāuiui hōhonu o tō ʻoutou vārua. E ʻitehia te mau uiraʻa mai te reira i roto i te mau papaʻiraʻa moʻa. E te ʻorometua, eʻita ʻoe e haʻapaʻo mai i tō mātou nei pohe? Tei hea tōʻu manaʻoraʻa i reira? E aha tāʻu i rave, ʻia ʻiritihia atu teie nei ʻata pōiri ʻo tē tāpaʻo nei iāʻu? I hea e ʻitehia ai te paʻari? E tei hea te vāhi o te hāroʻaroʻaraʻa? Nā hea e tiʻa ai iāʻu ʻia tāpeʻa i te mau mea maitataʻi atoʻa? E te Fatu, e aha tā ʻoe e hinaʻaro ʻia rave iāʻu? E mā te marū tē tae mai nei te mau pāhonoraʻa. ʻUa tiʻaturi ānei ʻoe i te mana o te Mesia ʻia tae atu ai te faʻaoraraʻa? ʻUa faʻaue mai ānei te Fatu i te mau taʻata e aha rātou e fāriʻi i tōna ra maitaʻi? Tē manaʻo nā ʻōrua ē, e tiʻa teie iāna, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te mau perofeta? Tē faʻaʻohipa ra ānei ʻoutou i te faʻaroʻo i roto i te faʻaoraraʻa nāna ʻo tē hāmani ia ʻoutou? E aʻu mau hoa here, eʻita tā tātou e nehenehe e hōroʻa i tā tātou hinu, terā rā, e nehenehe tātou e hōroʻa i tōna māramarama. ʻEita te hinu i roto i tā tātou rāmepa e tauturu noa ia tātou, ʻia parahi mā te hau i te reira mahana. E nehenehe atoʻa rā e riro ei rāveʻa nō te tūrama i te ʻēʻa e arataʻi ia rātou tā tātou e here nei te faʻaora. Tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻa faʻaea tō reo i te ʻoto, e tō mata i te roimata, e faʻautuahia hoʻi tā ʻoe ʻohipa, e hoʻi mai rātou mai te fenua o te ʻenemi mai. Tē vai nei te tiʻaturiraʻa, tei tō ʻoe hopeʻa Tē nā ʻō mai ra Iehova, e hoʻi mai hoʻi tō mau tamariʻi i tō rātou iho ra fenua. ʻO Iesu Mesia te tiaturiraʻa tei toʻo e hopeʻa. ʻAita hōʻē ʻohipa tā tātou e rave, ʻaore rā i ʻore e rave, e ʻore e taeʻahia i tōna tūtia hope ʻore i te mure ʻore. ʻO ʻoia te tumu ʻaita e hopeʻaraʻa tō tō tātou ʻāʻamu. Nō reira, ʻia haere maitaʻi tātou i mua i te tiʻamaitaʻiraʻa i te Mesia, mā te tiaturi pāpū roa e te here i te Atua i te taʻata atoʻa. Nō reira, mai te mea haere maitaʻi tātou i mua i te rave te faʻaʻamuraʻa i te parau a te Mesia, e mā te faʻaitoito e tae noa atu i te hopeʻaraʻa, inaha nā ʻō mai ra i te Metua, e fāriʻi tātou i te ora mure ʻore. E ʻoaʻoa mure ʻore, te ora mure ʻore. Te ʻoaʻoa i roto i teie oraraʻa, i teie nei, e aha noa atu te mau tītauraʻa o teie tau, maoti rā te tauturu a te Fatu nō te haʻapiʻi mai, e ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te reira. E hōʻē ʻoaʻoa faito ʻore i roto i te oraraʻa a muri aʻe. E maoro te roimata, e faʻaorahia te ʻāʻau peʻapeʻa, e te mau mea i moʻe ra, e ʻitehia ia i te faʻatitiʻafarohia i te mau fifi, i te faʻatiʻafaʻahouhia te mau ʻutuāfare, te mau mea atoʻa a te Metua ra, e horahia ia nā tātou. And all that the Father hath will be ours. ʻA hiʻo ia Iesu Mesia, e ʻa ora tōʻu ʻiteraʻa pāpū i te iʻoa moʻa o te tiaʻi māmoe o te ʻepitopo here o tō tātou Vārua, ʻo Iesu Mesia. ʻĀmene. I feel my Savior. I te hōʻē mahana o te tau faʻahoturaʻa rāʻau matahiti, ʻua ara hōʻē taureʻareʻa i te fare maʻi nō te nuʻu faʻehau. ʻUa ora mai ʻoia, ʻua pupuhihia ʻoia i muri mai i te tariʻa. E ʻua tāpūhia ʻōna, e nehenehe tāna e haere faʻahou e paraparau faʻahou. Te mea ʻino rā, ʻua pēpē roa te hōʻē vāhi o tōna roro, tei tiʻa iāna ʻia ʻite i te hōhoʻa mata o te taʻata. Tāna atoʻa vahine faʻaipoipo, ʻaita hōʻē e tāpaʻo ʻiteraʻa, ʻaita atoʻa ʻōna e ʻite i tōna māmā fānau. ʻOia atoʻa te taʻata i roto i te hiʻo, ʻaita ʻōna e ʻite faʻahou, e tāne ānei, ʻaore e vahine ānei. Mātau faʻahou, ʻaita e mātau faʻahou i te hōhoʻa mata. Te mau taʻata e roʻohia terā matapō, e tāmata rātou e tāmau te tahi faʻatureraʻa. Teie te piti o te ʻāʻamu. I tōʻu noa ʻutuāfare, i tōʻu ʻāpīraʻa, ʻua mātau roa vau tōʻu māmā e taʻata faʻatere. Nāna e faʻaoti tāʻu taime hautiraʻa, taʻotoraʻa, hau atu ʻia hutihuti i te ʻaisere i roto i te ʻāua. Pāpū roa ē, ʻua here ʻoia iāʻu, terā rā, mea pinepine e te tātarahapa atu nei, e hiʻo vau iāna mai te taʻata tei tiʻa ʻia faʻaroʻohia, tau matahiti noa i muri iho tōʻu hiʻoraʻa iāna ei taʻata mau. Tē haʻamā nei au ʻia parau ē, ʻaita vau i ʻite noa aʻe i tāna tūtia, ʻaore rā i uiui noa aʻe, nō te aha ʻōna ʻōmono noa e taua hau noa nei ïa e piti mahana, ʻāreʻa rā tōʻu rā mea ʻāpī ïa i haere i te haʻapiʻiraʻa. Nō te aha e mea, e metua vahine nō nā tamariʻi rau, ʻoia e taʻoto ʻoiʻoi ai. E nehenehe tā tātou e ʻite ē, te haereraʻa mau i teie nā ʻāʻamu e piti hōʻē anaʻe ïa. ʻUa matapōhia vau. ʻAita vau i hiʻo noa aʻe i tōʻu māmā mai te hōʻē taʻata mau. ʻUa hiʻo vau i tāna mau faʻatureraʻa, ʻāreʻa rā, ʻaita vau i ʻite i tōna here. Hōʻē anaʻe tumu vau ʻa faʻatiʻa i teie nā piti ʻāʻamu. ʻUa ʻite paha ʻoutou te tahi taʻata ʻua roʻohia te hōʻē huru matapōraʻa pae vārua, ʻia hiʻo i te hōhoʻa mata. Fifi riʻi paha ʻoutou ʻia hiʻo i te Atua ei Metua nō te here. E hiʻo paha ʻoutou i te raʻi ē ʻaita hōʻē hōhoʻa mata nō te here e te aroha. Hōʻē rā uru rāʻau meʻumeʻu nō te faʻatureraʻa e te tītau ia tātou ʻia faʻaruru atu. Tē mau nei ʻoutou i te ʻauri ʻaita rā e fānaʻo nei i te here. Pēnei aʻe paha, tē tiʻaturi nei ʻoutou ē tē faʻatere nei te Atua i tōna ao, e tē paraparau nei i te mau taʻata atoʻa, e te perofeta, ʻeiaha rā ia ʻoutou. ʻUa mātau paha ʻoutou i te taʻata mai teie te huru nō te mea, mai reira, mai te reira atoʻa vau, matapō atoʻahia vau. I hiʻo ana vau i te raʻi, e te mea noa tāʻu e ʻite ʻoia hoʻi te mau ture, e te mau rē. Tē peʻapeʻa nei au, ʻua rahi aʻe tāʻu manaʻonaʻoraʻa ʻia tae vau i te raʻi e te vairaʻa vau i pihaʻi iho i te Atua. Mai te peu e ʻaravihi tō ʻoutou i te ture, e mea rohirohi, e mea hape ïa ʻia feruri ē, ʻo ʻoutou anaʻe tē haʻapaʻo nei i te ture, ʻeiaha rā te peʻeraʻa i te hōʻē Faʻaora. Mai te peu ē, mai iāʻu te huru, ʻua ʻite vaha noa paha ʻoutou i te hīmene nō te tāraʻehara, ʻeiaha rā ʻia rave i te reira. That is what we all want. We want to see Jesus for who he is and to feel his love. This should be the reason for most of what we do in the church and certainly of every sacrament meeting. If you're ever wondering what kind of lesson to teach, ʻO te mea hoʻi tā tātou e hinaʻaro noa nei, ʻia ʻite i te huru o Ietu, e ʻo teie hoʻi te tumu mau o te mau ʻohipa. E nehenehe paha ʻoutou e uiui ē, e rave ānei vau te mau tiʻatono, e ʻaore rā e haere vau hauti i te pōpō. E tauturu ānei teie i te taʻata ʻia hiʻo, ʻia here i te Atua, ia Ietu? Tē vai nei tōʻu mau manaʻo, e nāhea tātou ʻia haʻapiʻi, e ʻia hiʻo iāna, ʻia hāroʻaroʻa i te here o te Atua. Tē peʻapeʻa nei rā vau, ʻia hape ʻoutou i te raveraʻa i teie mau manaʻo ei mau ture nō te ʻāpī mai i tōna here. I tōʻu ra ʻiteraʻa, ʻua matapōhia vau i te pae vārua. I tōʻu ïa ʻiteraʻa ē, e ʻere nā te ʻĒtārētia te hape, e ʻere nō te Atua, e ʻaita e faʻaʻite nei ē, ʻua moʻe i te mau mea atoʻa. Haʻamata atu ra vau ʻia rave i te parau a Moromona, ʻia pure mai te pūai hope o te ʻāʻau. E ʻia ʻī i te here tei fafauhia mai i tāna mau pipi, tōʻu here nōna e tōna here nōʻu, e e ʻite hoʻi iāna i tōna huru mau. I pure na vau ʻia tiʻa iāʻu ʻia peʻe i te faʻaueraʻa rahi mātāmua, ʻia here i te Atua, ʻia fāriʻi te parau mau. ʻO te hereraʻa ïa i te Atua ia tātou mā tōna ʻāʻau atoʻa e te pūai. ʻUa taiʻo noa vau, taiʻo faʻahou nā niʻa iho 3 Nephi, ʻeiaha nō te ʻiriti mai i te mau ture, ʻia hiʻo ra vau ʻo vai ra ʻoia, e aha tāna here nei, tāna here nōʻu. ʻUa ʻite i te tahi taime ʻua faʻaʻīhia vau e te here e te ʻānāvai tahe nō ʻō mai iāna ra. ʻUa aupuru ʻoia i te māuiui, te pae tōtiare, te pae tino. ʻA tāmata na ʻoutou ʻia pāpaʻi i te mau taime atoʻa ʻōna faʻatura ē, tauturu ai te taʻata, tāmaʻa ai e te taʻata maʻi. E pau tā ʻoutou penitara ïa nā mua e faʻaoti e te puta a Ruta. ʻUa parau ʻoia nōna, ʻua tonohia ʻoia ei faʻaora i te feiā ʻāʻau ʻoto, e poro haere i te ʻevaneria nō te tītī. E faʻatiʻa mai na i tā ʻoutou ʻāʻamu au-roa-hia nō Ietu, e faʻaʻite atu ïa vau i te Tamaiti a te Atua, e tē toro nei tāna rima nō te tauahi i te taʻata e au-ʻore-hia rēpera, e te au-ʻore-hia nō Tamaria. Tōʻu ʻiteraʻa i te reira, ʻōtuʻituʻi aʻenei tōʻu māfatu, mā te here i te ʻiteraʻa ē, ʻua haʻamata vau ʻia hāroʻaroʻa i tōna here nōʻu. Mai tā Elder Jeffrey R. Holland i haʻapiʻi, ʻua faʻaʻite mai Ietu ia tātou ʻo vai mau rā ʻoia, e ʻo vai tā tātou e tiʻaturi atu. ʻO Ietu te hōhoʻa o te Metua aroha, ʻia ʻite ʻoutou i te reira, e ʻōua tō ʻoutou ʻāʻau ʻia ʻite te tumu mau o te aroha o te Atua nōna anaʻe te tāmāhanahana. I te taime iho tātou e hiʻo mai ai teie huru, e hiʻo tātou tā tātou haʻapaʻoraʻa, mau fafauraʻa e tautoʻoraʻa pae vārua, e niu pāpū ïa nō tō tātou tāʻamuraʻa e te hōʻē Atua here. ʻIa parau anaʻe e te mau feiā faʻatere nō te fafauraʻa, ʻaita rātou mai te taʻata haʻapiʻipiʻi e tuō mai nā niʻa mai i te pārahiraʻa marū, e parau e haʻapūai faʻahou. ʻAita anaʻe e motu tā tāua faʻaauraʻa parau. ʻĀreʻa rā, tē tāmata nei rātou ʻia tauturu ia tātou ʻia hiʻo atu i te mau fafauraʻa e rāʻau faʻaora nō te matapōhia pae vārua ʻia hiʻo i te hōhoʻa mata. Tauturu ia tātou ʻia hiʻo i tā tātou mau fafauraʻa mai te huru ra ē, e mea nā roto atu i te hōʻē māramarama ʻia hiʻo i te hōhoʻa o te aroha o te Atua. Nō te mea mai tā te Peretiteni Nelson i haʻapiʻi mai, te ʻēʻa o te fafauraʻa nō niʻa anaʻe i tō tātou tāʻamuraʻa e te Atua. Tē haʻapiʻi nei Tē haʻapiʻi nei te hiero iāʻu ē, ʻua riro te mau fafauraʻa mai te tauahi a te Atua. Tau matahiti i maʻiri aʻenei, ʻua fāriʻi au i te hōʻē piʻiraʻa e rave i te ʻohipa i te pū tāvini a te ʻĒtārētia. Teie ʻĒtārētia ʻo te hōʻē pupu taʻata ïa mā te ope e te rōpā i te rima, e tē tāmata nei ʻia faʻateatea i te tereraʻa ʻānāvai o te here o te Atua, nō roto, nō te toro i te rima. Te ʻōtahi, tei faʻaipoipohia te pāʻiʻa, te ʻāfaro, te ʻuoʻuo, te ʻereʻere. ʻO vai noa atu ʻoutou, te huru oraraʻa mūtaʻa iho ra, e vai ra tō ʻoutou i roto i te ʻĒtārētia. E faʻatiʻa na ia ʻoutou i tāna tauahi ʻia fafauhia. Hīmene e te Faʻaora o ʻĪteraʻera. Tē faʻaʻite Faʻaʻite mai te Faʻaora i tō mata ia mātou nei. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. A few years ago, when I was serving Tau matahiti i maʻiri, ʻa tāvini au i roto i te ʻārea nō ʻAmerika Patuʻatoʻa o te Rā. ʻA ora au i Lima, Peru, ʻua fāriʻi au i te hōʻē ʻiteraʻa nehenehe roa tāʻu e nehenehe e faʻaʻite atu ia ʻoutou. ʻUa tupu te reira i tōʻu hoʻiraʻa i te fare i muri aʻe i te tahi hepetoma ʻohipa roa. Muri aʻe tōʻu faʻaotiraʻa i tāʻu ʻohipa faʻaoraraʻa parau tuatāpaparaʻa i tō rā manuia, ʻua ʻite au i te hōʻē taʻata faʻahoro pereʻoʻo tārahu e tīaʻi noa ra iāʻu i roto i tō mātou pereʻoʻo tārahu. ʻUa faʻaea ʻoia iāʻu i tōna pereʻoʻo, e ʻua pārahi ʻo muri, te faʻaineine te faʻaea, ʻo te hoʻi i te fare. Muri aʻe tōna faʻahororaʻa i te pereʻoʻo, tāna faʻahoro te hōʻē niuniu i tōna parau, ʻua faʻaherehere te pereʻoʻo nōʻu, e ʻua ani te taʻata haʻapaʻo ʻoia tāna iāʻu, e faʻahoʻi iāʻu i te tauraʻa manureva, mai te mea hinaʻaro vau e taui i te pereʻoʻo. ʻUa parau vau iāna, ʻaita e peʻapeʻa, e nehenehe māua e tāmau noa. Muri aʻe tau miniti 4 e manene ʻore ra, ʻua hiʻo mai ʻoia iāʻu i muri, e ʻua ani mai. E Momoni ʻoe, e ʻere ānei? Nō reira, muri aʻe taua aniraʻa manihini ra, ʻua taʻa iāʻu ē, ʻua tae te mea nō te hāmama i te vaha. ʻAita tāʻu e nehenehe e pātoʻi i te hopoiʻa i te ʻāfaʻi terā ʻāparauraʻa i mauhia. ʻUa haʻapiʻi mai au ē, ʻo Omar tōna iʻoa, tāna vahine ʻo Maria Teresa, e piti tau ā nāna, tāna tamariʻi, tā Carolina, 15 matahiti, e Rodrigo, 10 matahiti. E mero ʻo Omar nō te ʻĒtārētia mai tōna tamariʻiraʻa. E ʻutuāfare itoito tōna, i te hōʻē taime ʻua faʻaea tōna nā metua i te haere i te pureraʻa. ʻUa taiva roa ʻo Omar i te 15raʻa o tōna matahiti. E 40 matahiti tōna. Taua taime ra, ʻua ʻite vau ē, ʻaita vau i rave i te hape i te pereʻoʻo tārahu, e ʻere te mea tupu noa mai. Parau vau iāna, ʻo vai au, tei roto i tōna pereʻoʻo tārahu, nō te mea tē piʻi ra te Fatu iāna ʻia hoʻi mai i te pureraʻa. I muri iho, ʻua paraparau māua i niʻa i te taime ʻa riro ai ʻoia e tōna ʻutuāfare mero nō te ʻĒtārētia. E mau haʻamanaʻoraʻa au roa tōna nō niʻa i te pureraʻa ʻutuāfare. E te tahi mau hīmene a te Paraimere. Muri iho, ʻua hīmene marū ʻoia i te tahi o te mau taʻo. E tamariʻi au nā te Atua. Muri i te fāriʻiraʻa i tōna vāhi nohoraʻa numera niuniu, e te parau faʻatiʻa nō te faʻaʻiteraʻa i tōna ʻepisekōpo, ʻua parau iāna, e ʻitehia iāʻu te hōʻē rāveʻa nō te tomo iāna i te fare pureraʻa, i te mahana mātāmua ʻa hoʻi mai ʻoia i te pureraʻa. ʻUa faʻaoti māua i tā māua tere, e mai te tauraʻa manureva e tae atu i te fare, e tā māua tere e iti i tōna vāhi faʻaearaʻa, e ʻua faʻataʻa ʻē māua. Tau hepetoma i muri mai, ʻua niuniu mai tōna ʻepisekōpo nō te faʻaʻite mai iāʻu ē, e faʻanaho ʻo Omar i te hoʻi mai i te ʻĒtārētia i te tāpati. Parau iāna ē, e tae atu vau. Taua tāpati ra, tei reira ʻo Omar e tāna tamaiti, ʻaita tāna vahine e tāna tamahine i ineine atu ra. Taua ʻāvaʻe i muri mai, ʻua niuniu mai tōna ʻepisekōpo iāʻu i te taime nō te parau mai ʻua pāpetito ʻo Omar i tāna vahine e tāna tamariʻi e piti. E ʻua ani mai ʻoia iāʻu ʻia haere i reira. Teie te hōhoʻa nō te tāpati i reira rātou i te haʻamauraʻahia e mero nō te ʻĒtārētia. Taua iho tāpati ra, ʻua parau vau iā Omar e tōna ʻutuāfare mai te mea faʻaineine rātou i te hōʻē matahiti, e ʻoaʻoa vau i te tāʻati ia rātou i roto i te hiero i Lima. Teie te hōʻē hōhoʻa nō taua taime faufaʻa rahi nō mātou pāʻatoʻa tei patuhia hōʻē matahiti i muri mai. Nō te aha vau e faʻatiʻa ai i te ʻiteraʻa ia ʻoutou? ʻUa nā reira vau nō e piti ʻōpuaraʻa. ʻA tahi, nō te paraparau i te mau mero maitaʻi tei faʻaātea ʻē ia rātou i te ʻevanelia faʻahoʻihia mai, mai te a Ietu Metia. ʻA piti, nō te aʻo atoʻa i te mau mero e ʻāmui mai i te mahana ʻo tē ʻore paha e haʻapaʻo maitaʻi nei i tā rātou mau fafauraʻa mai tei tītauhia rātou. I roto i teie nā hiʻoraʻa toʻopiti, e fifi te mau uʻi nō ananahi, e te mau haʻamaitaʻiraʻa, e te mau fafauraʻa tei faʻataʻahia nō tō rātou huaʻai. E haʻamata nā niʻa i te faʻanahoraʻa mātāmua. Te mau mero maitaʻi tei faʻaruʻe i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, mai tei tupu i niʻa i tōʻu hoa Peru ʻo Omar. Tōʻu aniraʻa iāna i te tumu ʻoia i hoʻi mai ai, ʻua parau mai ʻoia nō te mea ʻua manaʻo rāua tāna vahine e ʻoaʻoa tā rāua mau tamariʻi i roto i te oraraʻa o te ʻevanelia a Ietu Metia. ʻUa manaʻo ʻoia ē, ʻua tae te taime nō te hoʻi mai i te pureraʻa, nō te maitaʻi o tā rāua mau tamariʻi. E mea ʻoto roa ʻia fārerei i te mau mero paruparu, ʻaore rā, ʻaita i te mero o te ʻĒtārētia, tei fāriʻi i te ʻevanelia i roto i tō rātou ʻutuāfare. E tei ʻere i te reira, nō te faʻaotiraʻa tō rātou mau metua, ʻaore rā, mau metua tupuna, ʻia faʻatea i te ʻĒtārētia. E nehenehe teie faʻaotiraʻa e faʻatupu i te hōʻē tauiraʻa i niʻa i tō rātou huaʻai a muri noa atu. ʻUa ʻere tā rātou mau tamariʻi e mau ʻōtua i te pārururaʻa e te mau haʻamaitaʻiraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia i roto i tō rātou oraraʻa. Hau atu i te ʻoto rahi, ʻua ʻere rātou i te mau fafauraʻa nō te hōʻē ʻutuāfare mure ʻore, tē vai i reira nā mua atu. ʻUa ʻohipa te faʻaotiraʻa a te hōʻē taʻata i niʻa i te hōʻē anaʻanaraʻa huaʻai taʻatoʻa. ʻUa ʻōfatihia te faufaʻa ʻāiʻa o te faʻaroʻo. Mai tā tātou i ʻite, te mau mea atoʻa parari e nehenehe e tātaʻihia e Iesu Mesia. Nō reira, ʻa feruri i te aniraʻa a manihini e Peresideni Nelson. I teie nei, mai te mea ʻua faʻaruʻe ʻoutou i te ʻēʻa, tē ani atu nei au ia ʻoutou mā tō ʻāʻau atoʻa, ʻia hoʻi mai. Noa atu tō ʻoutou mau peʻapeʻa, tō ʻoutou mau tāmataraʻa, tē vai nei te hōʻē parahiraʻa nō ʻoutou i roto i te ʻĒtārētia a te Fatu. E haʻamaitaʻihia ʻoutou e te mau uʻi a muri aʻe nā roto i tā ʻoutou mau ʻohipa i teie nei e faʻahoʻi i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. I teie nei, ʻa parau tātou nō niʻa i te piti o te tupuraʻa. Te mau mero tiʻaturi ʻore i teie mahana, ʻo tē ʻore paha e haʻapaʻo maitaʻi mai tei tītauhia e rātou. Mai te mau faʻaotiraʻa nō ananahi e taui i te mau mea e tupu i teie nei mahana, e riro te mau faʻaotiraʻa o teie mahana i te taui i tō ʻoutou ananahi, te ananahi o te mau mero o tō ʻoutou ʻutuāfare. Faʻahiti Peresideni Oaks ia tātou, tē faʻaitoito nei te ʻevanelia faʻahoʻi-faʻahou-hia mai a Iesu Mesia ia tātou ʻia feruri i te tau a mua. Tē fātata nei i te tumu nō te tahu, te tupuraʻa nō te reo, tē haʻapiʻi nei te reira i te mau manaʻo rarahi nō niʻa i te ananahi nō te arataʻi i tā tātou mau ʻohipa i teie mahana. Te pae, ʻua mātau tātou pāʻatoʻa i te mau taʻata o tē tāuʻa nei i teie mahana, ʻa rave i te reira i teie mahana. Will our current decisions lead us to joy now and in eternity, or will they lead us to sorrow and tears? Some may think, "We don't need to attend church every Sunday," or, "We will pay tithing when things get better," or, "I will not support the church leaders in this subject." But they say, ʻEita vau e turu i te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia nō niʻa i te reira. Those with thoughts like this do not realize the negative impact this lukewarm type of membership will have on their lives and the lives of their posterity. Feiā manaʻo mai, e nehenehe te mau metua e vai itoito noa, terā rā e mea rahi te fifi ʻia pohe tō rātou mau tamariʻi i roto i te oraraʻa e tō a muri atu. Nō niʻa i te feiā o tē ʻore e fāriʻi i te hanahana tiretiera e tō rātou ʻutuāfare, ʻua parau te Fatu. ʻO rātou teie ʻo tei ʻore itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia. Nō reira, ʻaita rātou e fāriʻi i te torona i niʻa aʻe i te pātireia o tō tātou Atua. Teie ānei tā tātou e hinaʻaro nei nō tō tātou hinaʻaro, nō tā tātou mau tamariʻi? ʻEita ānei e tiʻa ia tātou ʻia riro ei mau taʻata itoito e te mau paruparu nō tō tātou iho maitaʻi e tō tātou huaʻai? ʻUa faʻahiti atu ā Peresideni Ballard i te reira manaʻonaʻoraʻa nō te tahi mau taʻata, tē riro noa nei te aniraʻa a te Mesia ʻia tiʻaturi e ʻia vai tāmau noa e mau fifi. Te tahi mau pipi e māramarama i te hōʻē ture ʻaore rā, te haʻapiʻiraʻa a te ʻēʻa a Iesu Mesia. Tē ʻite nei te tahi pae i te mau manaʻonaʻoraʻa i riro i tō tātou ʻāʻamu, ʻaore rā, te hapehape i te mau mero. The decision to walk no more with church members and the Lord's chosen leaders will have a long-term impact that cannot always be seen right now. Auē atu haʻapeʻapeʻa mau e hōroʻahia, nō te hia tumu. Noa atu te huru, eʻita e navaʻi ʻia tāuʻa ʻore i te faʻaʻauraʻa pae vārua, tā te reira e faʻatupu mai nō te mau uʻi a muri aʻe. E mau taeaʻe, e mau tuahine here, mai te mea tē faʻaruru ra tātou i te hōʻē o teie nā ʻohipa piti tāʻu i faʻahiti iho nei, ʻa hiʻopoʻa faʻahou i tō ʻoutou haereʻa. ʻUa ʻite ʻoutou ē tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa nō tātou i roto i te oraraʻa. ʻUa ʻite ʻoutou e nehenehe te mau ʻutuāfare e riro ei mea mure ʻore. Nō te aha ʻoutou e haʻafifi ai i tō ʻoutou iho? ʻEiaha ʻoutou e riro ei tāʻamuraʻa paruparu i roto i te ʻānaʻiraʻa faʻaroʻo nehenehe tā ʻoutou i haʻamata. ʻAore rā i farifaʻa. ʻIa riro ʻoutou ei mauhaʻa pūai. ʻUa tae tō ʻoutou taime, e nehenehe te Fatu e tauturu ia ʻoutou. Mai te hōhonuraʻa o tōʻu ʻāʻau, tē ani manihini nei au ia ʻoutou ʻia feruri i te reira, ʻia hiʻo i te tau i mua nei, e ʻia hiʻo i hea te reira i arataʻi ai. E mai te mea i tītauhia, ʻia vai itoito noa nō te faʻaʻāpī i tō ʻoutou ʻēʻa, nō te maitaʻi o tō ʻoutou huaʻai. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. ʻĀmene. When directed, ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene nō te hīmene, E te mau nūnaʻa ē. I muri iho, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder D. Todd Christofferson nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e Elder Ian S. Ardern nō te 70. This is the Saturday morning session of the 193rd Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. It has been prophesied since at least the days ʻUa tauihia, mai te anotau mai o Isaia ē, i te mau mahana hopeʻa, te nūnaʻa tahito nō te fafauraʻa o te Fatu, te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, e haʻaputuputuhia rātou mai tō rātou pureraʻa maororaʻa, mai te mau motu mai o te moana, e mai nā tuhaʻa e maha o te ao nei, e faʻahoʻihia rātou i tō rātou mau fenua ʻāiʻa. ʻUa paraparau te Peresideni Russell M. Nelson e mātete pūai nō niʻa i te haʻaputuputuraʻa mā te parau i te reira, te ʻohipa faufaʻa roa e tupu nei i te fenua i teie mahana. E aha te fā o teie haʻaputuputuraʻa? Nā roto i te heheuraʻa i te perofeta Iotefa Temita, ʻua faʻataʻa mai te Fatu i te hōʻē fā, ʻoia hoʻi, te pārururaʻa i te nūnaʻa o te fafauraʻa. ʻUa parau ʻoia, te haʻaputuputuraʻa i niʻa i te fenua o Ziona i roto i tōna mau titi nō te hōʻē ia pārururaʻa, e te hōʻē haʻapūraʻa i mua i te vero e i mua i te riri ʻuʻana, ʻia parare anaʻe te reira mā te ʻānoʻi ʻore i niʻa i te fenua tāʻatoʻa. I roto i teie faʻahitiraʻa parau, e nehenehe e tātara i te auraʻa o te riri ʻuʻana ei mau hopeʻaraʻa mātarohia nō te hōʻē haʻapaʻo-ʻore-raʻa rahi i te mau ture e i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Te mea faufaʻa roa atu, te fā o te haʻaputuputuraʻa, ʻo te hōpoiraʻa mai ïa i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te faʻaoraraʻa, e nō te faʻateiteiraʻa ia rātou atoʻa ʻo tē fāriʻi i te reira. E mea nā reira e tupu ai te mau parau tohu nō te fafauraʻa i hōroʻahia ia Aperahama. ʻUa parau te Fatu ia Aperahama, maoti tōna huaʻai e tōna ʻutahuʻaraʻa. E haʻamaitaʻihia ai te mau ʻutuāfare atoʻa o te fenua nei, ʻoia te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te ʻevanelia, ʻoia hoʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te faʻaoraraʻa, ʻoia te ora mure ʻore. Teie tā te Peretiteni Nelson i parau nō niʻa i te reira. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou i te ʻevanelia e ʻua bāpetizohia, tē rave ra ïa tātou i niʻa ia tātou iho i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻO te bāpetizoraʻa te ʻūputa, e riro ei feiā tufaʻa nō te mau fafauraʻa atoʻa tei hōroʻahia tahito ra e te Fatu ia Aperahama, Isaaka, Iakoba, e tō rātou huaʻai. I te matahiti 1836, ʻua fā mai ʻo Mōte ia Iosefa Semita, te perofeta i roto i te hiero nō te Tētarani, e ʻua hōroʻa mai i te mau tāviri nō te haʻaputuputuraʻa i tō ʻĪteraʻera. I taua taime atoʻa ra, ʻua fā mai ra ʻo Eria, e ʻua hōroʻa mai ra i te tautuʻuraʻa ʻevanelia a Aperahama, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, nā roto ia māua, e tō māua huaʻai e haʻamaitaʻihia ai te mau uʻi atoʻa. Nā roto i taua mana ra, tē hōpoi nei tātou i teie nei, i te ʻevanelia a Iesu Mesia, te parau ʻāpī maitaʻi o te faʻaoraraʻa nā roto iāna, i te mau fenua atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa o te fenua. E tē haʻaputuputu nei tātou i roto i te fafauraʻa o te ʻevanelia, i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro. E riro rātou ei huaʻai nā Aperahama, e te ʻĒtārētia, e te pātireia, e te māʻitihia e te Atua ra. I taua taime atoʻa ra i roto i te hiero nō te Tētarani, ʻua fā mai ra te toru o te veʻa nō te raʻi mai, ia Iosefa Semita, e ʻo Olive Kaudere, tē parau nei rāua nō te perofeta Eria. E tē hinaʻaro nei au e paraparau atu i teie mahana nō niʻa i te mana o te mau tāviri tāna i faʻahoʻi mai. Te mana nō te hāmana i te mau ʻōroʻa atoʻa o te ʻutahuʻaraʻa, e nō te faʻariro i te reira ei mea tītauhia i niʻa i te fenua i te raʻi ra. Te mana nō te tāʻati, e mea faufaʻa rahi ïa nō te haʻaputuputu e nō te faʻaineine i te hōʻē nūnaʻa nō te fafauraʻa i nā pae e piti o te pāruru. E rave rahi matahiti nā mua atu, ʻua haʻapāpū maitaʻi ʻo Moroni ia Iosefa Semita ē, e hōpoi mai ʻo Eria i te mana faufaʻa o te ʻutahuʻaraʻa. E faʻahoʻi atu vau i te ʻutahuʻaraʻa ia ʻoe, nā roto i te rima o Eria te perofeta. I muri aʻe, ʻua faʻataʻa mai Iosefa Semita nō te aha e tono mai ai ia Eria. Nō te mea, tē mau ra ʻoia i te mau tāviri o te mana nō te rave i te mau ʻōroʻa atoʻa o te ʻutahuʻaraʻa. E ʻita e tiʻa ʻia ravehia te mau ʻōroʻa mā te parau-tiʻa maoti rā ʻua hōroʻahia mai te mana. I roto i te hōʻē haʻapiʻiraʻa, tei faʻahoʻihia mai e pāpaʻiraʻa moʻa i roto i te puta Fafau, ʻua parau te perofeta. E feruri paha te tahi mau taʻata ē, e haʻapiʻiraʻa tumu taiā ʻore mau tā tātou e parau nei, ʻoia hoʻi, nō niʻa i te hōʻē mana ʻo tē pāpaʻi nei, e ʻaore rā, ʻo tē haʻamau nei i niʻa i te fenua nei, e ʻo tē haʻamau nei i te ao ra. Noa atu i te reira, i roto i te mau tau atoʻa nō te ao nei, e ʻaore rā i te tahi pupu taʻata ʻua hōroʻa-atoʻa-hia mai teie nei mana. Nō reira, nō te mau mea atoʻa tā taua mau taʻata ra i rave nā roto i te haʻamanaraʻa i roto i te iʻoa o te Fatu, e ʻua rave hoʻi i te reira mā te parau mau e te tiʻa, ʻua haʻapaʻo i te pāpaʻiraʻa, e ʻaore roa e tiʻa ʻia faʻaorahia, mai te au i te mau fafau faʻaueraʻa mana a Iehova rahi. E manaʻo pinepine tātou ē, te mana nō te tāʻati, nō te tahi noa ia mau ʻōroʻa o te hiero, terā rā, e mea faufaʻa te reira mana ʻia tiʻa e te mau ʻōroʻa atoʻa ʻia haʻamanahia, e ʻia tāʻatihia i niʻa i te fenua nei e i te raʻi ra. E hōroʻa te mana tāʻatiraʻa i te hōʻē titiro haʻamanaraʻa i niʻa i tō ʻoutou bāpetizoraʻa e hiʻoraʻa. ʻIa ʻitehia te reira i ʻō nei e i te raʻi ra. I te hopeʻa roa, tē ravehia nei te mau ʻōroʻa atoʻa o te autahuʻaraʻa i raro aʻe i te mau tāviri o te peretiteni o te ʻĒtārētia. E mai tā te peretiteni Joseph Fielding Smith i faʻataʻa mai, ʻua hōroʻa mai ʻoia, peretiteni o te ʻĒtārētia, ia tātou i te mana. ʻUa tuʻu ʻoia i te mana tāʻati i roto i tā tātou autahuʻaraʻa nō te mea, tē mau nei ʻoia i taua mau tāviri ra. Tē vai ra te tahi atu ʻōpuaraʻa faufaʻa roa i roto i te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera, e auraʻa taʻa ʻē noa tōna. ʻIa parau anaʻe tātou nō niʻa i te tāʻatiraʻa i niʻa i te fenua e i niʻa i te raʻi, ʻoia hoʻi te paturaʻa e te tereraʻa o te mau hiero. Mai tā Iotefa Temita i faʻataʻa mai, e aha te ʻōpuaraʻa o te haʻaputuputuraʻa i te nūnaʻa o te Atua i te mau tau atoʻa o te ao nei? Te ʻōpuaraʻa tumu, nō te patu ïa nō te Fatu te hōʻē fare, i reira hoʻi ʻoia e heheu mai ai i tōna nūnaʻa i te mau ʻōroʻa o tōna fare e te mau hanahana o tōna pātireia, e haʻapiʻi ai te taʻata i te haereʻa o te faʻaoraraʻa. Nō te mea, Tē vai ra te tahi mau ʻōroʻa o te mau parau tumu, mai te mea ē, e haʻapiʻihia, e faʻaʻohipahia, e tiʻa te reira ʻia ravehia i roto i te hōʻē vāhi, ʻaore te hōʻē vāhi fare i patuhia nō taua ʻōpuaraʻa ra. Te tiʻaraʻa mau, Tē ʻite ra tātou i teie nei i te hanahana e te moʻa o te mana nō te tāʻati. Tē faʻariro nei te reira i te faʻaoraraʻa o te taʻata hōʻē, e te faʻateiteiraʻa o te ʻutuāfare ei ʻohipa e roaʻa i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua, i te mau vāhi atoʻa, i te mau taime atoʻa, ʻa ora ai rātou i niʻa i te fenua nei. ʻAore e haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo, ʻaore rā, mau ʻitehia hōhonu, ʻaore rā e mana ʻē atu, e nehenehe e faito i te huru rāveʻa, rāveʻa rahi. Nō te roaʻaraʻa ia tātou te mana nō te tāʻati, e fāriu ʻōhie atu ia tō tātou ʻāʻau i te feiā nā mua atu ia tātou. Tē tomo nei te ʻāmuitahiraʻa o te mau mahana hopeʻa nei nā roto i te pāruru. I roto i te faʻanahoraʻa tiʻa mau a te Atua, e ʻore e tiʻa i te feiā ora e fāriʻi i te ora mure ʻore i roto i tōna ʻīraʻa mā te ʻore e faʻatupu i te mau tāʻatiraʻa vai maoro i te mau metua, tō tātou mau tupuna, ʻoia atoʻa te haereʻa i mua o te feiā tei tae ana i te rāpae mai, ʻaore rā, e tomo nei nā roto i te pāruru o te pohe, mā te ʻore te haʻamaitaʻiraʻa o te mau tāʻatiraʻa. ʻAita ia e hope roa, e tae noa atu i te taime e tāʻati ai te mau ʻōroʻa mono ia rātou i niʻa ia tātou, tō rātou huaʻai e ʻo tātou i niʻa ia rātou. E nehenehe te fafauraʻa i tauturu te tahi i te tahi, nā roto i te pāruru, ʻia faʻataʻahia mai te hōʻē parau tohu nō te fafauraʻa. ʻIa au i te mau parau a Iotefa Temita, tē hinaʻaro nei tātou e tāʻati i tō tātou feiā pohe ʻia tiʻa mai rātou e ʻo tātou i roto i te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua. Te faʻateiteiraʻa teitei aʻe e te moʻa o te mana nō te tāʻati, tei roto ia i te tāʻatiraʻa mure ʻore o te hōʻē tāne e te hōʻē vahine i roto i te faʻaʻohiparaʻa e i roto i te tāʻamuraʻa, i roto pū i te hui taʻata nei, e i roto i tō rātou mau uiui atoʻa. Nō te moʻaraʻa o te mana nō te faʻatere i te mau ʻōroʻa, nā te peretiteni o te ʻĒkālesia iho ā e hiʻopoʻa i tōna tonoraʻa ia vetahi ʻē. I te hōʻē taime, ʻua parau te peretiteni Gordon B. Hinckley ē, e rave rahi taime tōʻu parauraʻa ē, mai te mea ē, ʻaita atu ā e mea tei matara mai nā roto mai i te ʻoto, te ʻohipa e te māuiui o te faʻahoʻiraʻa maori rā, te mana nō te tāʻati o te autahuʻaraʻa moʻa, nō te tāʻamu ʻāmui i te mau ʻutuāfare e a muri noa atu, e mea hoʻona ia i te mau mea atoʻa. ʻIa ʻore te mau tāʻatiraʻa o te haʻamau i te mau ʻutuāfare mure ʻore e o te ʻaʻamu, o te tāʻamu i te mau uʻi i ʻō nei e i ʻō mai, e vai ia tātou i roto i te ao mure ʻore, a muri noa atu. Nā te reira huru pāinu haere noa ra, e te tāʻamu ʻore o te taʻata, ʻaore rā terā mau tāʻamuraʻa e ʻaro i te faʻaʻohiparaʻa, e i te mau tāʻamuraʻa ʻutuāfare tā te Atua i haʻamau, e pātoʻi i te ʻōpuaraʻa mau o te hāmaniraʻa o te ao nei, e tō tātou oraraʻa i ʻō nei. Mai te mea e ʻore te reira mau, ʻo te reira mau te huru, e tāʻirihia ia te fenua nei i te ʻino, ʻaore rā, e riro ia ei mea faufaʻa ʻore i te taeraʻa mai o te Fatu. Nehenehe tātou e ʻite ē, nō te aha ʻua haʻamauhia te faʻaʻohiparaʻa i roto pū i te tāne e te vahine e te Atua, e ʻua riro ei ʻutuāfare ei tumu nō te ʻōpuaraʻa i te hāmani. I te reira atoʻa taime e ʻite tātou ē, i roto i te tau tiʻa ʻore, e ʻere teie i te tiʻaraʻa mau, e ʻere atoʻa i te hōʻē ʻohipa e tupu mau ā nō vetahi. Terā rā, tē tiʻaturi nei tātou i te Mesia, ʻa tiʻa ai tātou i te Fatu, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te peretiteni Richard Ballard ia tātou ē, tē haʻapāpū nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa e te mau perofeta nō te mau mahana hopeʻa nei ē, te feiā atoʻa e haʻapaʻo i te mau fafauraʻa o te ʻevanelia, e roaʻa ia rātou te faʻateiteiraʻa. ʻUa faʻaruru te tahi mau taʻata i te mau oraraʻa ʻutuāfare peʻapeʻa e te ʻino, e tē iti nei tō rātou hinaʻaro i te hōʻē tāʻatiraʻa ʻutuāfare mure ʻore. Teie te parau a David Bednar. Ia ʻoutou tei fārerei i te māuiui o te hōʻē faʻataʻaraʻa i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā, tei fāriʻi i te mamae nō te tiʻaturiraʻa e ʻōfatihia, ʻa haʻamanaʻo ē, te arataʻiraʻa a te Atua nō te mau ʻutuāfare, e haʻamata ʻāpī faʻahou nā niʻa ia ʻoutou. Noa atu ē ʻua fati te tahi ʻāvae tūʻatiraʻa i niʻa i te fifi o tō ʻoutou mau uʻi, e faufaʻa mure ʻore atoʻa te tahi atu mau ʻāvae tūʻatiraʻa parautiʻa. Nā reira atoʻa te mea toe, e nehenehe ʻoutou e haʻapaʻari i tō ʻoutou fifi, e tauturu atoʻa paha ʻia tāmau faʻahou i te mau ʻāvae i fati. I roto i te ʻōroʻa hunaraʻa o te tuahine Pat Holland, te vahine faʻaipoipo a Jeffrey Holland, i te ʻāvaʻe Tiurai i maʻiri aʻe nei, ʻua haʻapiʻi te peretiteni Russell M. Nelson, ʻia tae i tōna ra tau, E tāhōʻē faʻahouhia ʻo Patricia e ʻo Jeffrey. I muri aʻe, e ʻāmui atu tā rāua mau tamariʻi ia rāua e tō rāua huaʻai, e tō rātou huaʻai tei haʻapaʻo i te fafauraʻa nō te fāriʻi i te ʻīraʻa o te ʻoaʻoa tā te Atua e faʻaherehere nei. ʻIa au i te reira ʻiteraʻa, tē taʻa ra ia tātou ē, te taiʻo mahana faufaʻa roa i roto i te oraraʻa Patricia, e ʻere ia tōna taiʻo mahana fānauraʻa, e ʻere atoʻa te taiʻo mahana poheraʻa, tōna taiʻo mahana faufaʻa roa ʻo te 7 ia nō te Tiunu, 1963, te taime ʻa tāʻatihia ai ʻoia e ʻo Jeff Saint Laurent. Nō te mea ïa ē, e tumu te faʻaoraraʻa, e ʻohipa ïa nā te taʻata hōʻē, ʻāreʻa te faʻateiteiraʻa, e ʻohipa ïa nā te ʻutuāfare. Eʻita te hōʻē taʻata e faʻateiteihia, ʻōna anaʻe. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua ʻāmui atu māua ʻo tāʻu vahine i te hōʻē hoa here, i roto i te hōʻē piha tāʻatiraʻa nō te hiero nō Bountiful. ʻUa fārerei mea, tē haere ra māua tōʻu hoa mitionare e fārerei i te taʻata i roto i te hōʻē aroā, e ʻere i te mea ātea roa i te piha o te mitioni, e ʻua ʻiriti mai ʻoia i te ʻōpani i tō māua taeraʻa i tōna fare. I te taime e faʻataʻahia, ʻua ʻāmui mai ʻoia, tōna metua vahine, tōna mau tuaʻane e te mau tuahine i roto i te ʻĒtārētia, e ʻua vai noa rātou ei mau mero haʻapaʻo. I teie nei, e vahine maitaʻi roa ʻoia, e i taua mahana ra, tei te hiero mātou nō te tāʻati i tōna nā metua pohe, te tahi i te tahi, nā te hōʻē tāne e te vahine, tei riro mai ei mau hoa faʻataʻa, fātata roa. E mono i tōna metua. I te taime ʻa tāʻatihia ai tō rāua hoa, ʻua riro i te taime ʻōtomo. ʻUa ʻoaʻoa vau i te mea ē, mai te ʻōmuaraʻa o tōʻu oraraʻa mitionare ʻāpī, ʻUa ʻoaʻoa vau i te mea ē, mai te ʻōmuaraʻa o tōʻu oraraʻa mitionare ʻāpī e tae mai i teie nei, e rave rahi matahiti i muri aʻe, nā tāʻu ʻohipa e tōʻu ʻāmuiraʻa atu i faʻahope roa i te faʻaotiraʻa i te mau ʻōroʻa. This is a scene taking place constantly all over the world in temples. Tē tupu tāmau nei te reira i te mau vāhi atoʻa, nā te ao atoʻa nei. Te taʻahiraʻa hopeʻa te reira, nō te ʻāmui tahi i te nūnaʻa o te fafauraʻa. Tē fafau atu nei au ia ʻoutou ē, mai te mea e ʻimi maitaʻi ʻoutou i te reira haʻamaitaʻiraʻa, e fāriʻi pāpū ʻoutou i te reira i te tau e i te tau a muri atu. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē vai mau nei te pūai e te mana nō te tāʻatiraʻa, tei faʻahoʻihia mai i te fenua nei nā roto ia Iotefa Temita, e te mea e tāʻatihia te fenua nei, e tāʻati-mau-hia ai i te raʻi. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻo Russell M. Nelson, ʻoia te peretiteni o te ʻĒtārētia, te taʻata hōʻē roa i niʻa i te fenua nei, i teie mahana, ʻo tei faʻatere nei i te hōroʻaraʻa e te faʻaʻohiparaʻa o taua mana hanahana ra. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua faʻariro te tāraʻehara a Iesu Mesia i te tāhuti ʻore, ei parau mau, i te mau tāʻatiraʻa ʻutuāfare faʻateiteihia, e ʻohipa tiʻa mau. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. This morning, I teie poʻipoʻi tē ani nei au ia ʻoutou ʻia ʻāmui mai iāʻu i te tahi ʻāfarita. ʻEita ʻoutou e hiʻo atu i te mau riona, te puaʻa noa toretore, ʻaore rā te feremani, terā rā e pēneiaʻe ʻia hope tō ʻoutou tere i te tū ʻoutou, nā hea tauatini e mero ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te Mahana Hopeʻa nei e pāhono rōtaʻi, e te ture piti i te rahi, e aroha tō taʻata tupu. ʻA feruri na i te tahi taime te aro a te pou ʻutaʻuta i ʻōna ʻāfarita, i te ʻoutou pohe i te marō, fenua, te ʻore huahia, tau matahiti i teie nei, te iti nei ana, pātoro tā ʻoutou e fārerei atu i niʻa i te ivi, te ivi ana tō rātou, e te arataʻihia te tahi, e tiʻa inana, karamora, ʻo te tiʻa varavara, e mā te haere hānoa e ʻimi i te haere e te pape. E ʻia faʻahoro anaʻe ʻoutou nā niʻa i te arataʻi paʻari e te ʻōfaʻi, e fārerei ʻoutou e rave rahi nau pupu tamariʻi purotu te ʻore haere ra, e ʻaita rātou i te haʻapiʻiraʻa. E tarape mai te mau tamariʻi, e tarape atu ʻoutou ia rātou mā te roimata e te ʻataʻata. E 92 i niʻa i te 100 o te mau tamariʻi ʻāpī, tā ʻoe e fārerei i roto i taua tere nō ʻoe ra e te ora nei, i roto i te vevearaʻa nō te māʻa, e ʻuʻuru tō ʻoe ʻāʻau mā te hepohepo. I mua riʻi noa atu e ʻite atu ia e hōʻē māmā e amo ra mā te haʻapaʻo i te tahi taranipa pē e vai nei i niʻa i tōna upoʻo, e te tahi i roto i tōna rima. ʻUa riro ʻoia hōʻē o nā māmā ʻutuāfare fētiʻi e piti i roto i taua ārea ra, e ʻitehia te mau vahine ʻāpī i te paʻari, tē haere e te hiʻo mai e 3 miniti te mau mahana atoʻa, tā te tahi i te tahi pape pihaʻa nō tō rātou ʻutuāfare. Māuiui rahi te tāpaʻo ia ʻoutou. I muri mai i nā hora e piti, e tāpae ʻoutou i te vāhi moʻemoʻe marumaru e te pāpū, e ʻere te vāhi fāriʻiraʻa i te hōʻē piha ʻaʻano e ʻaore rā i te tahi fare ʻie. I raro aʻe rā i te tumu rāʻau ʻaʻano i te marumaru, ʻaore e tō ahu o te mahana i taua vāhi ra, e ʻite atu ʻoe, ʻaita e taheraʻa pape, ʻaita e uira, ʻaore atoʻa e fare haʻamati. E hiʻo ā haʻati ʻoutou, e ʻite ia ʻoutou ē, tei rotopū ʻoutou i te feiā tei here i te Atua. I reira atoʻa ʻoutou e ʻite i te aroha o te Atua nō rātou, ʻua ʻāmui mai rātou nō te fāriʻi i te tauturu i te tiʻaturiraʻa, mā te ʻōpere atu. ʻO tā māua ia Tere, tuahine Arden, tē vai nei i roto i te pupu, te tuahine Camille Johnson, peretiteni Tōtaiete Tauturu Rahi, tōna tāne ʻo Doug, te tuahine Sharon Eubank, ʻōpua faʻatere a te ʻĒtārētia nō te mau tāʻatiraʻa tautururaʻa o teie nei ao. E tō mātou tereraʻa ʻo 47 mirioni e taʻata e ora ra i rotopū i teie nei, i ʻĀfarita i taua mahana ra, i raro aʻe i te marumaru o taua tumu rāʻau ra, fārerei atu mātou e te pū tuatāpapa tāʻatiraʻa tauturu, tae noa atu ā te ʻĒtārētia, e te faʻatere hau, te ʻēʻa nō te hau fenua Ouganda, e mau tāʻatiraʻa tiʻaturihia, te māʻiti taʻahihia nō te haʻapāpū i te hōroʻaraʻa faufaʻa a te tāʻatiraʻa tauturu i te ao nei, e a te mau mero a te ʻĒtārētia e faʻaʻohipa mai tātou. Mā te ʻāʻau ʻōhiti, e te hiʻoraʻa te mau tamariʻi, te ʻore e paʻi ai te māʻa, e te mau maʻi tūtō, te maʻi mararia, e te maʻi hī tāmau, tē hōroʻa ia mātou i te tiʻaturiraʻa ʻuʻana, nō te ananahi ʻia hau atu i te maitaʻi nō rātou tē fārerei ia mātou. ʻUa tae mai te tiʻaturiraʻa nō roto mai i te mau hāmani maitaʻi, te mau mero atoʻa o te ʻĒtārētia, ʻātīʻa i teie nei ao, tē hōroʻa i tā rātou taime, te moni, nā te tāʻatiraʻa tauturu o teie nei ao, te ʻĒtārētia. Tōʻu hiʻoraʻa, te feiā pohe i te maʻi, te māuiui, tauturuhia, te faʻatiʻahia, te taupene i tōʻu upoʻo mā te haʻamāuruuru. Taua taime ra ʻua hāroʻaroʻa atu vau i te parau a te ariʻi, tumu ariʻi, ʻa haere mai ʻoutou i te feiā e faʻaroʻohia, e faʻaorahia e tōʻu Metua, e pārahi i te pātireia haʻapaʻohia nō ʻoutou. Poiana hoʻi, ʻua hōroʻa mai ʻoutou i te māʻa nāʻu, e poʻihā, e ʻua faʻainu mai ʻoutou iāʻu, taʻata ʻē, e ʻua ʻite mai ʻoutou iāʻu. Mai teie te piʻiraʻa o tā tātou Faʻaora, ʻoia atoʻa tō ʻoutou mārama ʻia ʻanaʻana i mua i te aro o te taʻata nei, ʻia hiʻo rātou i tā ʻoutou parau maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi i tō ʻoutou Metua i te ao ra. I roto i taua tere a te ara, ʻua riro tā ʻoutou ʻohipa maitaʻi i te haʻamāramarama i te mau oraraʻa, i te haʻamāmā i te teimaha o te tahi nūnaʻa o te hinaʻaro ʻuʻana i te tauturu, e ʻua haʻamaitaʻi i te Atua. I roto i taua mahana vera rahi i te repo puehu, tē hinaʻaro nei ʻia faʻaroʻo ʻoutou tā rātou pure atu a te haʻamāuruuru i te Atua, ʻua hinaʻaro rātou iāʻu e parau atu ia ʻoutou ē, ʻa rata rā, māuruuru. ʻUa faʻahaʻamanaʻo te tere tō mātou iāʻu nei te parabole nō te taʻata tamariʻi hāmani maitaʻi i roto i tōna tere i niʻa i taua ʻēʻa repo puehu i hara i te parau mūtaʻa e faʻaʻite atu, e ʻēʻa tei toro mai ia Ierutarema e tae atu i Ieriko. Teie taʻata punu tamariʻi e haʻapiʻi nei ia tātou, e aha te auraʻa te aroharaʻa i tō tātou taʻata tupu. ʻUa ʻite ʻoia i te taʻata tei roʻohia i te nānaʻi ʻāharu, tātarahia tōna ʻahu ia rātou, e ʻua taparahi iāna, e haere atu ra mā te faʻaruʻe iāna e fātata roa i te pohe. Te taʻata tamariʻi nei ʻua aroha ʻoia ra. Te aroha o te ʻatiriputi ia nō te Mesia, ʻua fānauhia i roto i te aroha nō vetahi ʻaore tōna e ʻōtiʻa. Ietu te Faʻaora teie nei, ʻoia te pihaʻaraʻa nō te aroha, ʻia taiʻo anaʻe tātou e ʻua ʻoto Ietu, e ʻite mau ia tātou e mai ia Maria ʻo Mareta, i tōna aroha tē faʻatupu i niʻa iho iāna ā tahi ʻo te ʻūru e te horuhoru tōna vārua, e ʻitehia i roto i te Puta a Moromona, i te hiʻoraʻa huru taʻa ʻē o te aroha o te Mesia, e tō Ietu fāraʻa mai i te nahoa rahi, ʻua parau atu ra ia rātou, e piri ʻoia ānei tō rotopū ia ʻoutou, te matapō, te ʻerepera, hapepa, vāvā, tariaturi, feiā roʻohia i te huru ʻati atoʻa, hope mai iāʻu nei, e nāʻu e faʻaora ia rātou. E aroha tōʻu ia ʻoutou na, e ʻua faʻaora ʻoia ia rātou ra. Taʻa noa atu ai tā mātou tautoʻoraʻa ʻoe, E ʻo vau, eʻita roa tāua e faʻaora i te vetahi terā rā tā tātou, tā te tahi e nehenehe ʻia riro e mauhaʻa o te rave i te maitaʻi nō te oraraʻa o te tahi. Nā te hōʻē noa tamaiti iti, hōroʻa mai nā faraoa pae e piti e iʻa tei faʻaʻamu e pae tauatini. E ui tātou i tā tātou mau hōroʻa, mai iāna te reʻa te pipi i rave nā faraoa e te iʻa, e aha rā hoʻi te reira e rave ai, e ravaʻi ai i teie nei feiā rahi. Tē haʻapāpū nei au ia ʻoutou, ʻua ravaʻi te reira nō te hōroʻa te au ia ʻoe i te fāriʻiraʻa i te Mesia, ʻia faʻatupuraʻa i tō ʻoutou itoito. Tē tītau nei ʻo Elder Holland, te ʻona, ʻaore te veve, ʻia rave tātou i te maraʻa ia tātou nō te tauturu, e faʻaʻite atu ra ʻoia ē, e tauturu te Atua, e arataʻi ia ʻoutou i niʻa i tō ʻoutou tiʻaraʻa pipi, tei ʻī i te aroha. I terā fenua Aotearoa i taua mahana moʻe ʻore hia, ʻua ʻitehia te ʻuʻana o te aroha orahia, e te auhia e te mau taʻata ʻē atu. Tē tāmau nei te pāʻoira pure nō te taʻata tamariʻi hāmani maitaʻi, tei faʻatea e te mau pēpē, e utuutu atu ra iāna, te tauturu a te taʻata tamariʻi i te ao nei, ʻo tā tātou ʻĒtārētia, e ʻitehia tātou mā te vitiviti nō te pāhono atu i te mau ʻati nātura, te tāʻamu, te ʻati rahi, i te ao nei, te poʻia, te tāmaʻa ʻore raʻa, te taui haere roa, te oraraʻa, te mau pēpē i te ʻorehia, te faʻataʻa, e te hepohepo. ʻUa hōroʻa hoʻi te taʻata tamariʻi, e ʻua rave aʻera ʻoia e piti moni veo nō tuʻu atu ra i te taʻata fare, nā ʻō atu ra iāna, e utuutu ʻoe i teie nei taʻata. ʻEi ʻĒtārētia, tē ʻoaʻoa nei tātou i te tautururaʻa te tahi atu mau rauti, ʻaore rā te mau tāʻatiraʻa rarahi, o te mau piha ʻohiparaʻa tauturu, tauturu tā te UNICEF tauturu, ʻura, tātauro ʻura nō te turu i roto i tā tātou tauturu nō te tauturu i te ao. ʻOia atoʻa tē haʻamāuruuru nei mātou nō tā ʻoutou moni e piti, ʻaore rā e 2 euro, e 2 pesos, ʻaore e 2 pene, tei haʻamāmā i te hopoiʻa e rave rahi e faʻaruruhia nei e ʻati aʻe i teie nei ao. Taʻa noa atu ai te reira, e ʻite ʻoutou i te fāriʻi nō tō ʻoutou tau, te tārā, e te tuhaʻa ʻahuru, terā rā eʻita te aroha e tītau i te mātauraʻa ia rātou, tītauhia ra te aroha ia rātou. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni Nelson, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻia here tātou i te Atua i tō tātou ʻāʻau atoʻa, e fāriu ʻoia i tō tātou ʻāʻau nō te mau maitaʻi ia vetahi ʻē. E faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū, e fāriʻi tātou tā te tahi i te ʻoaʻoa rahi, te hau, te haʻehaʻa, te here, e pāhono tātou i te piʻiraʻa Peretiteni Nelson, Iotefa Temita, nō te faʻaʻamuraʻa i te feiā poʻia, faʻaʻahuraʻa i te feiā tahaʻa noa, te aupururaʻa i te vahine ivi, te horoʻiraʻa e toroimata o te ʻōtare, te tāmahanaharaʻa i roto i te hepohepo, roto ānei i te ʻĒtārētia, ʻaore rā i roto i te tahi ʻē atu, ʻaore rā ʻaita rātou i te vāhi atoʻa e ʻitehia e rātou. I teie mau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, ʻua fārerei mātou i te feiā tei poʻia e tei hepohepo i roto i te tahi faʻanahoraʻa marō, te repo puehu. E ʻua riro mātou i te ʻiteraʻa pāpū i tā rātou mau aniraʻa nō te tauturu. Nā roto rā i tā mātou iho hiʻoraʻa, ʻua au tā mātou nā roto i te vārua. E ʻua ʻaihohu hoʻi, e inaha taua mau manaʻonaʻoraʻa, ʻua ʻimoʻimo i tō mātou ʻiteraʻa i te aumihi o te mau mero o te ʻĒtārētia i roto i te ʻohiparaʻa i te mea ē, ʻua faʻaʻamuhia te poʻia, ʻua hōroʻahia nō te mau vahine ivi, tei hepohepo, ʻua faʻaitoitohia, ʻua horoʻihia tō rātou mau roimata. ʻIa riro tātou i a muri noa atu, e feiā tē ʻimi i te maitaʻi nō vetahi ʻē, e faʻaʻite nā roto i te parau ʻohipa. ʻUa hinaʻaro tātou e amo i te tahi hopoiʻa tei maha roa. Te tāʻamuraʻa i te mau ʻāʻau ʻoto, te tāpeʻaraʻa i te piti, nō te faʻaueraʻa faufaʻa roa, nō te aroha, i te aroha, te taʻata tupu, te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. We express gratitude. Tō mātou māuruuru rahi i te feiā atoʻa tei aʻo mai, e i te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square, nō tā rātou mau hīmene nehenehe i teie poʻipoʻi. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene nō tātou. Nos pas guidés par la foi. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō teie tuhaʻa pureraʻa, ʻo te Peretiteni Dallin H. Oaks, tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene, We Listen to a Prophet's Voice. E hōroʻahia mai te pure e te taeaʻe Michael T. Nelson, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Feiā ʻĀpī Tamaroa. Members of the Church of Jesus Christ. Pinepine te mau mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei i te uihia, mea nāhea tā ʻoutou ʻĒtārētia i taʻa ʻē ai i te tahi atu mau ʻĒtārētia Teretetiāno? I roto i tā tātou mau pāhonoraʻa, ʻo te ʻīraʻa ïa o te haʻapiʻiraʻa tumu a Iesu Mesia. I te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tumu, tē vai nei te parau ē, nō tōna here i te tāʻatoʻaraʻa o tāna mau tamariʻi, tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia ora tātou i roto i te hōʻē pātireia hanahana a muri noa atu. ʻOia atoʻa, tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia ora tātou iāna ra, e i tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia, e a muri noa atu. ʻUa hōroʻa mai tāna faʻanahoraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa, e te taime nō te rave i te mau faʻaotiraʻa e haʻapāpū i te hopeʻaraʻa e te oraraʻa tā tātou e māʻiti. Mai roto mai i te heheuraʻa ʻāpī, ʻua ʻite tātou ē, e ʻere te tāpeʻaraʻa hopeʻa o te feiā atoʻa e ora nei i niʻa i te fenua nei, terā manaʻo tano ʻore ē, e pārataito nō te feiā parautiʻa e te mau māuiui mure ʻore o Hāte nō te tahi atu ïa. I roto i te ʻōpuaraʻa nō te here a te Atua nō tāna mau tamariʻi, teie parau mau i haʻapiʻihia e tō tātou Faʻaora Iesu Mesia, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua. Tē haʻapiʻi nei te haʻapiʻiraʻa tumu i heheuhia mai a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te mau Mahana Hopeʻa nei ē, e roaʻa i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua, maori rā te tahi pae iti roa eʻita tātou e faʻahiti i ʻō nei, i te hōʻē o nā pātireia hanahana e toru, tae noa atu i te mea iti aʻe, ʻo tei hau aʻe i te ʻite taʻata nei. I muri aʻe i te hōʻē tau, i reira te feiā haʻapaʻo ʻore e māuiui ai nō tā rātou mau hara, e māuiui faʻaineineraʻa ïa nō te mau mea i muri nei, e tiʻa faʻahou te mau taʻata atoʻa, e haere atu i te haʻavāraʻa hopeʻa a te Fatu ʻo Iesu Mesia. I reira tō tātou Faʻaora here, ʻia au i tei haʻapiʻihia mai ia tātou, ʻo tē faʻahanahana nei i te Metua ʻe ʻo tē faʻaora nei i te mau ʻohipa atoʻa a tōna rima, e hōpoi ai i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua i te hōʻē o te mau pātireia hanahana ʻia au i te mau hinaʻaro tei faʻaʻitehia nā roto i tā rātou mau māʻitiraʻa. Te tahi atu haʻapiʻiraʻa tumu ʻe te ʻohipa a te ʻĒtārētia i faʻahoʻihia mai a te Mesia, ʻo te mau faʻaueraʻa ïa ʻe te mau fafauraʻa i heheuhia mai, ʻo te hōroʻa i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua te rāveʻa moʻa nō te faʻaineine nō te ao teitei roa aʻe i roto i te pātireia tiretiera. Te vāhi teitei roa aʻe, ʻoia hoʻi, te faʻateiteiraʻa i roto i te pātireia tiretiera, ʻo te rōtahi ïa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Mai roto mai i te heheuraʻa ʻāpī, tei te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei te ʻiteraʻa hōʻē roa nō te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa a te Atua nō tāna mau tamariʻi. E haʻamata te faʻanahoraʻa i tō tātou oraraʻa ʻei vārua, hou tātou i fānauhia ai, ʻe tē faʻaʻite nei i te tumu ʻe te mau tītauraʻa o tō tātou oraraʻa māʻitihia i roto i te tāhuti, ʻe te hopeʻaraʻa hinaʻarohia i muri iho. ʻUa ʻite tātou nā roto mai i te mau heheuraʻa ʻāpī ē, ʻua hōroʻahia te ture i te mau pātireia atoʻa ra, ʻe e faitohia te pātireia hanahana tā tātou e fāriʻi i roto i te haʻavāraʻa hopeʻa, ʻia au i te mau ture tā tātou e faʻaoti e haʻapaʻo i roto i te oraraʻa tāhuti nei. ʻIa au i te reira faʻanahoraʻa aroha, e rave rahi pātireia, mau pārahiraʻa. E vai ra ʻia tiʻa i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua ʻia fāriʻi i te hōʻē pātireia hanahana i reira e tiʻa ia rātou ʻia faʻaea hau noa i raro aʻe i te mau ture i reira. I roto i tā tātou faʻaʻiteraʻa i te nātura ʻe te mau tītauraʻa nō nā pātireia e toru i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e haʻamata tātou nā te pātireia teitei roa aʻe, ʻo te fāʻia o te mau faʻaueraʻa ʻe mau ʻōroʻa tā te Atua i heheu mai nā roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. I roto i te hanahana tiretiera, tē vai nei e toru ao, ʻe i reira te vāhi teitei roa aʻe, ʻo te faʻateiteiraʻa ïa i roto i te pātireia tiretiera. Teie te vāhi faʻaearaʻa nō te feiā ʻo tē fāriʻi i tōna ra ʻīraʻa ʻe i tōna ra hoʻi hanahana. Nō reira, e mau atua rātou, ʻoia ïa te mau tamaiti ʻe mau tamāhine nā te Atua, ʻe e pārahi hoʻi rātou i mua i te aro o te Atua ʻe tōna ra Mesia ē, ʻe a muri noa atu. Nā roto i te heheuraʻa ʻua faʻaʻite mai te Atua i te mau ture mure ʻore, mau ʻōroʻa, e mau fafauraʻa mure. Mau fafauraʻa mure ʻore tei tītauhia ʻia haʻapaʻo nō te faʻatupu i te mau huru atua tei hinaʻarohia nō teie tiʻaraʻa hanahana. Tē rōtahi nei te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei i niʻa i te reira. Nō te mea te fā a teie ʻĒtārētia, tē faʻahoʻi faʻahouhia mai, ʻo te faʻaineineraʻa ïa i te mau tamariʻi a te Atua nō te faʻaoraraʻa i roto i te hanahana tirētia rā, e hau roa atu nō te faʻateiteiraʻa i roto i tōna tuhaʻa teitei roa aʻe. ʻIa au i te faʻanahoraʻa a te Atua, niuhia i niʻa i te parau mau mure ʻore, e raʻehia te faʻateiteiraʻa maori ra nā roto anaʻe i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau fafauraʻa o te hōʻē faʻaipoiporaʻa mure ʻore, i rotopū i te hōʻē tāne, te hōʻē vahine i roto i te hiero moʻa. Faʻaipoiporaʻa e vai nei nō te feiā haʻapaʻo atoʻa. Nō reira tātou e haʻapiʻi ai ē, ʻua riro te ʻāpeniraʻa ei tuhaʻa faufaʻa roa nō te iho taʻata hou tē tāhuti nei i te tāhuti nei e te mure ʻore e te fā a te taʻata tātaʻitahi. Hōʻē haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi nō te tauturu ia tātou ʻia faʻaineine nō te faʻateiteiraʻa, ʻo te poroʻi ïa nō te matahiti 95 nō niʻa i te ʻutuāfare. Tē haʻamāramarama nei teie faʻahitiraʻa i te mau tītauraʻa o te faʻaineine ia tātou nō te ora i pīhaʻi iho i te Atua te Metua e i tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia. Te feiā ʻaita e hāroʻaroʻa hope nei i te faʻanahoraʻa here a te Metua nō tāna mau tamariʻi, tē hiʻo nei ïa rātou i teie poroʻi nō niʻa i te ʻutuāfare mai te hōʻē faʻahitiraʻa ture e nehenehe e tauiui noa. I te tahi pae, tē haʻapāpū nei tātou ē, te poroʻi nō niʻa i te ʻutuāfare niuhia i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu fati ʻore, tē faʻataʻa nei ïa i te huru auraʻa ʻutuāfare i reira e tupu ai te tuhaʻa faufaʻa roa aʻe o tō tātou hoturaʻa mure ʻore. ʻUa faʻaau te ʻāpōsetolo Paulo i nā pātireia hanahana e toru i te mahana, i te ʻāvaʻe, e i te mau fetiʻa. Tē parau nei ʻoia i te mea teitei roa aʻe tirētiera, e te piti teretetiera. ʻAita ʻoia e faʻataʻa i te mea haʻehaʻa roa aʻe, terā rā ʻua tuʻuhia mai tōna iʻoa i te hōʻē heheuraʻa ia Iotefa Temita, tirētia. Tē faʻaʻite atoʻa mai nei te reira heheuraʻa i te nātura o te feiā e tuʻuhia i roto i te mau pātireia tātaʻitahi. Te feiā ʻo te ʻore e māʻiti ʻia haʻapaʻo i te ture nō te pātireia tirētiera, e haere ïa rātou i te hōʻē pātireia hanahana ʻē atu, i raro mai i te tirētiera, tei tano ra nō te mau ture tā rātou i māʻiti, e e nehenehe e faʻaea mā te hau. Te taʻo faʻaea, tei ʻite pinepinehia i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo te hōʻē ïa vairaʻa pāpū. E hiʻoraʻa, te feiā i roto i te pātireia teretetiera, e au ʻia faʻaauhia i te tāhuti o te raʻi. ʻO rātou teie ʻo tē fāriʻi i te aro o te Tamaiti. ʻEiaha rā i te ʻīraʻa nō te Metua. ʻO rātou teie, ʻo te mau taʻata tura o te fenua nei, ʻo tei haʻamatapōhia e te ʻaravihi o te taʻata nei, ʻo tei ʻore rā e itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Iesu. Te tātararaʻa i heheuhia mai nō niʻa i te feiā, teie feiā e tuʻuhia i roto i te pātireia haʻehaʻa roa aʻe o te mau pātireia hanahana, te teretetiera, ʻoia ïa, ʻo ʻoia ʻo te ʻore e tiʻa ʻia haʻapaʻo i te ture nō te pātireia teretetiera. E hōhoʻa te reira nō te feiā i fāriu ʻē i te Faʻaora, e ʻo tei ʻore i haʻapaʻo i te mau ʻōtiʻa hanahana i roto i tō rātou huru taʻata. Teie te pātireia e ora ai te feiā ʻiʻino, i muri aʻe i tō rātou māuiuiraʻa nō tā rātou mau hara. ʻUa parauhia teie feiā i roto i te heheuraʻa ʻāpī, ʻo rātou teie ʻo tei ʻore i fāriʻi i te ʻevaneria a te Mesia. ʻO rātou teie ʻo te feiā parau haʻavare, te feiā tahutahu, e te feiā faʻaturi, e te feiā taiʻata, e ʻo ʻoia atoʻa tei hinaʻaro, e ʻo tei faʻatupu hoʻi i te haʻavareraʻa. I tāna parauraʻa nō niʻa i nā pātireia hanahana e toru, e tāna hiʻoraʻa perofeta, ʻua pāpaʻi aʻe te Peresideni Nelson, e nano tetoni noa te oraraʻa tāhuti nei, ʻia faʻaauhia i te tau mure ʻore. Auē rā ïa Nanotētone faʻahiahia ē. ʻA feruri maitaʻi, e mea nāhea tōna tereraʻa. I roto i teie oraraʻa tāhuti, e ao ia ʻoutou ʻia māʻiti e aha te mau ture tā ʻoutou e hinaʻaro nei e haʻapaʻo, tō te pātireia Tiretia, ʻaore rā Teretetiera, e ʻaore rā te Tiretiera. E ʻoia hoʻi, i roto i te hea pātireia hanahana ʻoutou e ora ai a muri noa atu. Auē e faʻanahoraʻa ē. E faʻanahoraʻa teie e faʻatura hope roa nei i tō ʻoutou tiʻamāraʻa. ʻUa haʻapiʻi te ʻāpōsetolo Paulo ē, ʻua hōroʻahia te mau haʻapiʻiraʻa e te mau faʻaueraʻa, ʻia nehenehe ia tātou ʻia tae te fāito ra i te ʻī o te Mesia i rahi, i te rahi. E tītau te reira tereraʻa hau atu i te roaʻa noa raʻa mai te paʻari. ʻAita te tiʻaturiraʻa i te ʻevanelia e navaʻi. Tītauhia tātou ʻia haʻa, ʻia tauihia tātou nā te ʻevanelia. ʻIa faʻataʻahia i te tahi atu huru haʻapiʻiraʻa, ʻo tē haʻapiʻi mai nei tātou ʻia ʻite i te hōʻē mea, tē tītau mai nei te ʻevanelia a Iesu Mesia ʻia riro tātou mai te reira mea. E parau tātou nā roto mai i te reira mau haʻapiʻiraʻa ē, eʻita te haʻavāraʻa hopeʻa i te hōʻē noa hiʻopoʻaraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa maitaʻi e te ʻino tā tātou i rave. ʻUa niuhia rā te reira i niʻa i te hopeʻaraʻa nō tā tātou mau ʻohipa e tō tātou mau manaʻo. Te mea i riro mai ai tātou. E faʻaineine tātou nō te ora mure ʻore, nā roto i te tītauraʻa i te faʻafāriuraʻa. I ʻō nei, te auraʻa o te taʻo tei tātararauhia, ʻoia ïa, te hōʻē tauiraʻa hōhonu o te huru taʻata. ʻEita e navaʻi i te hōʻē taʻata ʻia rave noa i te mau mea mā te feruri ʻore. E ʻere i te mau faʻaueraʻa, te mau ʻōroʻa, e te mau fafauraʻa o te ʻevanelia, i te hōʻē tāpura nō te mau ʻohipa i tuʻuhia atu i roto i te tahi ʻāfata i te raʻi ra. Te ʻevanelia a Iesu Mesia, ʻo te hōʻē ïa ʻōpuaraʻa, ʻo tē faʻaʻite mai ia tātou nāhea ʻia riro mai te au i tā tātou Metua i te ao ra e hinaʻaro ia tātou ʻia riro. Nā roto ia Iesu Mesia e tāna tāraʻehara, ʻia hiʻa anaʻe tātou i roto i te oraraʻa, e nehenehe tātou e tātarahapa, e hoʻi faʻahou i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa e arataʻi ia tātou i te mea tā tō tātou Metua i te ao ra e hinaʻaro nei nō tātou. Tē haʻapiʻi mai nei te Buka a Moromona ē, tei teie nei oraraʻa te taime ʻia faʻaineine te taʻata ʻia fārerei i te Atua. Terā rā, te tāʻutiʻaraʻa fifi i tuʻuhia i roto i teie oraraʻa, ʻua hōroʻahia ïa i roto i te hōʻē fāito. Tā te Fatu i heheu mai i te Peretiteni Iotefa F. Temita. E tei neneʻihia i roto i te puta Fafau, i te tuhaʻa 138. ʻUa pāpaʻi te perofeta ē, ʻua ʻite atu ra vau i te mau peretiputero faʻaroʻo o teie nei tauturaʻa ʻevanelia, ʻa faʻaruʻe mai e rātou i te oraraʻa tāhuti nei, ʻua tāmau noa rātou i tā rātou mau ʻohipa nō te pororaʻa i te ʻevanelia, nō te tātarahaparaʻa, e te faʻaoraraʻa, nā roto i te tūtia a te Tamaiti fānau tahi a te Atua. I roto pū i te feiā, i roto i te pōiri, e i raro aʻe i te faʻatītīraʻa nō te hara i roto i te ao rahi nō te mau vārua nō te feiā i pohe. Te feiā pohe o te tātarahapa e faʻaorahia ïa nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau ʻōroʻa nō te fare o te Atua. E i muri iho i tō rātou ʻaufauraʻa i te utuʻa nō tā rātou mau hara, e ʻia tāmāhia, e fāriʻi e rātou i te hōʻē utuʻa ʻia au i tā rātou mau ʻohipa, nō te mea, e feiā ʻāiʻa rātou nō te ora. Hau atu, ʻua ʻite tātou ē, e riro te Mileniuma, te 1000 matahiti i muri mai i te tae-piti-raʻa mai o te Faʻaora, ei tau nō te raveraʻa i te mau ʻōroʻa nō te feiā ʻaita i fāriʻi i te reira, i roto i tō rātou oraraʻa tāhuti. Tē vai ra ā te mau mea ʻaita tātou i ʻite nō niʻa i nā tau rahi e toru i roto i te faʻanahoraʻa nō te ora e tō rātou tūʻatiraʻa te tahi i te tahi. ʻA tahi, te oraraʻa i roto i te ao hau, te oraraʻa ʻa piti te tāhuti nei, e ʻa toru, te oraraʻa i muri mai. ʻUa ʻite rā tātou i te mau parau mau mure ʻore. E ʻohipa te faʻaoraraʻa nā te taʻata tātaʻitahi. ʻĀreʻa te faʻateiteiraʻa rā, e ʻohipa ïa nā te ʻutuāfare. E Metua i te ao ra here tō tātou, e ʻimi ʻoia ʻia fāriʻi tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa, e te mau maitaʻi atoʻa, e au i tō tātou mau hinaʻaro, e i tā tātou mau māʻitiraʻa. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē, eʻita ʻoia e faʻahepo ia tātou i roto i te hōʻē auraʻa tāmau hinaʻaro-ʻore-hia e tātou. ʻUa haʻapāpūhia te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hōʻē auraʻa tāmau nō te feiā atoʻa e haʻapaʻo i tā rātou mau fafauraʻa ʻeiaha roa rā, nā roto i te faʻahepo i te hōʻē auraʻa tāmau i niʻa i te hōʻē taʻata e tiʻamā ʻore, ʻaore rā hinaʻaro ʻore. Tōʻu mau taeaʻe, te mau tuahine, tē faʻaʻite pāpū nei au i te parau mau o teie mau mea. Tē faʻaʻite pāpū nei au nō tō tātou Fatu Iesu Mesia, te tumu e te faʻaotiraʻa nō tō tātou faʻaroʻo. Nā tōna tāraʻehara i roto i te faʻanahoraʻa a tō tātou Metua i te ao ra e faʻatupu i te mau mea atoʻa. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our Father in heaven, Tō mātou Metua i te ao ra. Tē piʻo nei mātou i tō mātou upoʻo, ei tamariʻi nā ʻoe, nā te ao atoʻa nei, mā te māuruuru, nō te Vārua tei parahi mai i roto i te ʻāmuiraʻa i te poʻipoʻi. Tē faʻaʻite mai ia mātou i te parau mau, nō te mau parau ʻōneʻe nō te hīmene tā mātou i faʻaroʻo. Māuruuru mātou nō te haʻapāpūraʻa a te Vārua Maitaʻi, tē faʻaʻite pāpū nei ē, tē arataʻihia nei te ʻĒtārētia e te mau perofeta, te mau hiʻo, e te mau heheu parau, heheu parau. Māuruuru mātou nō tō rātou mau oraraʻa, nō tō rātou mau ʻutuāfare e pāturu nei ia rātou. Māuruuru mātou nō te paʻari, te faʻaineineraʻa tā rātou i fānaʻo i roto i tō rātou oraraʻa. ʻO tē haʻamaitaʻi nei ia mātou i teie nei. ʻUa here mātou iā ʻoe, te Atua. ʻUa māuruuru mātou nō tō ʻoe here, nō te hōroʻa o tā ʻoe Tamaiti, Ietu Metia, nō tāna mau haʻapiʻiraʻa, tōna hiʻoraʻa, e te mau temeio, e te tāraʻehara, i matara i te mau mea atoʻa nō mātou nō te tau mure ʻore. Māuruuru mātou nō te perofeta ora ʻo tē arataʻi nei ia mātou, te Peretiteni Russell M. Nelson. Tē ani nei mātou iā ʻoe ʻia haʻamaitaʻi iāna, e haʻapūai iāna, e faʻaora i tōna māuiui, e ʻia putuputu faʻahou mātou e ʻōna. Tē ani atoʻa nei mātou i te haʻamaitaʻiraʻa i niʻa ia Elder Holland, nō te haʻamaitaʻi, nō te faʻaora iāna, e ʻia fārerei faʻahou mātou. Tē ani nei mātou i teie nei taime, ʻia haʻapūai mai ʻoe ia mātou, i roto i tā mātou mau faʻaotiraʻa, tō mātou hinaʻaro ʻia ora, e ʻia riro ei pipi maitaʻi nā Ietu Metia. ʻIa riro mātou ei mauhaʻa nō te faʻatae i te reira i roto, i faʻatae i te tāraʻehara i te ao atoʻa nei. Māuruuru mātou nō tā ʻoe mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti Ietu Metia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie ia, te haʻapurororaʻa nō te tufaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene e te pupu hīmene nō te fare menemene nō Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahauraʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore.